Hello, leitung bup a om Zomite i dam kim tek hiam? Tulaitakin ah leitung buaina tuamtuam, natna tuamtuam tawh hi zongin ah buaina tampi om ta mah leh hih Zomi Innkuan USA talk show pen a sawm 13 veina ciang Pasian in gualzawhpih ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko hang. Zomite i dam kim tek hiam? Tulaitakin ah Tuni in ah Zomi Innkuan talk show panin ah a tuamtuam gen ding, kikup ding ahi zongin ah, a tuamtuam zaksak nang ahi zong gen nangte hi a, moderator a Pu Go Sawm Khup in ah hun hong lak nangin ah amah a cial hi hang ei. Hong enten zong hih bangah tha nong piak tangtang uh lungdam mahmah ei ci-in gen nuam ing ei, ka lungdam ei. Lungdam ei, Sia Lian Bawi. A le guai, ya, ZRA US talk show tanupipa Sia Lian Bawi gen takin a kuamah peuh ZRA US talk show a hong en Zomi laizom u le nau, nu le pa, sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomi khempeuh, Zomi minam min le ZRA US talk show tangin ah dam maw ci-in hong hopih kik ing. Kei tu lian laitakin Tulsa khua panin ah hih talk show a hong kah hi ing in ah, kei tawh ya tanupipa Sia Lian Bawi zong Tulsa pan hi in ah, tuni a kong kithuahpih ding Doctor Do Khup amah New York pan, a khit ciang Pu Dong No amah Fort Worth pan hi in ah, den ciang Pu Suanpi Nashville pan in ah hong kah ding hi. Ko teng cidam in ah hong kah thei ka hih manin ah nangta Pasian tungah lungdam ung cih tua note mai-ah hong ko masa ning. Tua bek tham loin talk show 13 veina ciang cidam takin hong bawl theisak bek tham loin, a diakin kei omna hi Tulsa khuapi bangah social media tung pan hi ta leh thu kizakna tuamtuam pan nong zaksa mah bangun thusia lasia tamin khuahun kisia mahmah laitakpi mah ah hih bang hun pha hong pia nungta Pasian tungah lungdam ka ko uh hi. Hih hong en a kuamah peuh tungah zong, a kuamah pen cidam lungnuam takin ZRA US talk show hong en thei dingin a lamin in thu ngen ung. Bek tham loin tu lian laitakin US gam sung Tulsa khuapi mahmah hi zongin US gam sung hi ta leh mun tuamtuam ah om Zomite sungah leitung bup pul natna a kici COVID-19 natna a thuak laizom u le nau a kuamah peuh a manlangin damna ngah in, a damkangte, a damsiangte zong cidam thahatin zingvai a hawm zo dingin a nungta Pasian tungah thu ka ngen uh hi. En tuni a thugen ding kong tel sung panin ah a thupi pen ah tu lian laitak a diakin ko omna Tulsa ah hih COVID-19 natna mah tawh khua le tui sungah kibuai mahmah, kisinkham mahmah ahih manin tua thu mah zong tawmkhat sut leng cih tua lunggulhna nei hang. Tua khit ciangin ah, ya, kong kahpih, kong kithuahpih ding ahi Doctor Dong No ahi zongin, Pu Dong No ahi zongin ah, amaute tung pan hi ta leh hih COVID-19 natna a ngah, ngahna pan a damna a ngah kik i tanupipa Sia Lian Bawi mahmah in zong ama thuakna dan teng mah tawh le hih tu lian laitakah a dam lote in kikoici bangin ah lungsim pumpi kikoici dal ding, kikoici puah ding cih khawng amah hong share nop, hong hilh nop, ahih kei leh hong panta nop amah le amah tung panin zong kam khat kam nih a za dingin ah na ngen ing. Tua khit ciang ngeina mah bangin ah post COVID-19 Myanmar politics le Zogam politics ti thulu tawh tu lian laitakah thupiang, Zogam ah thupiang pawlkhat update kawmin ah tua khat holimna nei to ni cih tuni a hun gelna tomkim ciang hong gen masa hi ning. Tena ka gen masak mah bangin ah leitung bup pul natna ci-in WHO in leitung bup cidamna lam kipawlna in na kipsak ahih kei leh a min vawh khit a kipan COVID-19 natna pen Zomi sungah zong hong kilawh na hi toto in, a diakin US gam sungah ummawh lopi in, lamen lopi in ah hong nungtun ci ding hiam ah, hih Oklahoma State sung bang ci leng a first wave a cihcih uh a vengta ding bangin kingaihsun a, a state level hi ta leh city level ah zong kibilcipna, lockdown panin ah damdamin khah in phase khat, phase nih, phase thumna cih bangin hong hong toto in a nunung pen kong a hon khit phet a kipanin ah Tulsa khua sunga om Zomi sungah, Zomi community sungah, Zomi khua le tui sungah natna hong kilawh citciat ahih manin, a mimal in kua tengin na in ah, kua tengin hih natna thuak lo hiam cih ciamteh in minkhupna kinei lo hangin, khua le tui sungah theih phadiak khangno tangvalte hi ta leh, ahih kei leh khangno a tangzang, Kawlte pau kawm bangin lumuhi lam a hat lawm le gualte na genna ah a mimal in a tul bangin ah natna ngah ding hi ci-in ah tua theihna ciang kinei in, hih ciat pang ni ci leng Kawlgam bup a natna ngah zah sangin Tulsa khua sunga Zomi sungah hih leitung vupul natna a ngah kitam zaw mawk hi. Tua bang teng thu a om laitakin ah a khasiat huai, a dah huai, lunglen khuangaih huai thu tampi tak hong piang in ah, a masa in Tulsa khuapi sung panin ah ka muan le ka suanpi uh ahi Zomi Innkuan USA ah zong ka makaipi uh ahi, leitung mun tuamtuam ah biakna lamah zong makaipi na pang Sia Ci Cin, Reverend Doctor Thawng Cin Tai Thul le Amang Bawi, kei mimal a ding bang leng amah Singapore ah Zomi Innkuan Singapore 1997 a kiphuh lai-in ah founding member khat hi in, zong thudotpi khat hi in ah, Zomi Innkuan Singapore a thahat nadingin ah mah a pang tawntung upa bek tham loin, thudotpi bek tham loin inntek bulpi khat amaute gel in ah mual hong lepsan mawk uh hi. Zomi Innkuan USA ah mah pang tawntung Sia Ci Cin tungtang ah zong bangbang hi leh Zomi Innkuan USA in mangpha khakna bawl ni ci-in nung July kha 11 ni in ah pawlpi pan a kivaihawm online video conference ci ding maw, ahih kei leh Zoom meeting, tua sungah hun i tuh sangin ci-in ah Zomi Innkuan USA min tawh inntekte tungah hun ngen in ah online video conference zangin ah tutpihna le Sia Ci Cin i nuntakna pahtawina, zahtakna piakna le mangpha khakna hun khat na bawl thei uh. Amau gel mual hong lepsan in hanmual a kikhak khit phet a sawt lo in ah US gam leitang tung mah ah Colorado State, Denver khuapi a om Pu Kam Cin Pau, United Zo Organization USA ah President panmun a len, tulian laitakah a len amah mah zong hih natna a ngah kawm le ama lam panin ah a pumpi damlohna tuamtuam teng tawh nungta Pasian ama hun ding ciangtan in ah mual hong lepsan in July kha 12 ni in ah mual hong lepsan hi. Tulian laitakin a luang hanmual ah kikha thei nai lo hi. Tua khit deuh ni nih ni thum sung July kha 15 ni ciangin Florida State, Jacksonville khuapi a om Reverend Doctor Pau Khen Mung, amah in zong hih natna le damlohna tuamtuam hangin ah mual hong lepsan hi. Amah mual hong lepsan ni, amah hong paisan ni a zing ciangin Tulsa khuapi ah zingsang lamin ah sanggampa David Khen Piang in hih leitung vupul natna mah tawh mual hong lepsan hi. A nitak zankim lam pawl ciangin ah Zomi Innkuan USA ah mapang tawntung khat ahi Reverend Kap Khan Mang Hatlang, Sia Kap Mang in ah amah hih pul natna panin damna ngah khin, negative, a test result pen negative hi khin mah leh nungta Pasian in amah hun tungsak hi ding hi ve. Mual hong lepsan leuleu hi. Amaute gel in ni khat thu in ah mual hong lepsan ni a zing ciang zingsang in ah Tulsa khuapi sung mah panin ah biakinn ko veng bang hi in cin, Siamah Nuam Cing in ah July kha 17 ni in mual hong lepsan hi. Tulian laitakin US leitang tungah i mipih i sapih, i it mahmah i laizom sanggam mimal nga sinsen mual hong lepsan in a luang uh hanmual ah kikha nai lo hi. Amaute mual hong lepsan manin ah kidah kikap mahmah bek tham loin a munmun panin zong a innkuanpih a bangkua sung hi ta kei leh a ko Tulsa a om a kuamah peuh tungah zong hong kuling himah in message tawh ahi zong, phone tawh ahi zongin bang na ci uh hiam ci-in ah hong kihopih ahih manin lam khat panin ah tua ci banga itna tawh hong hopih a tha hong piate tung lungdam kong ko kawm hi. Thu in gen ni ci lehang, dena Colorado pana UZO President Pu Kam Cin Pau, Lawm Pau pi bang ci leng, UZO President panmun len dingin a kitel phet a kipan phone hopih inah, ko kimel thei mahmah le kei tung deuh a te ahih manin, en kilawm ta a zong a na kilawm ta ngei ka hih mah un ah, U Khup aw, Lawm Khup aw, bangbang hileh i gam le minam a dingin ah i sepkhop ding tam mahmah hi ciang, tun UZO President ka hih manin, i sam na sak bangbang hong gen inla, pankhop nadingte pangkhawm ding hi hang ci-in hong vaikhak in message hong khak a. Tua khit ciangin ah Zomi Innkuan USA tangmite UN kah ding a khawmpi a kah tangmite le amau UZO kipawlna min tawh a kah tangmite in zong UN building sung mah ah zong tutkhopna le holimna limtakin na nei in, mailam hun ah i minam khat hihna, si khat sa khat sanggam unau laizom khat hihna tawh i minam maban gam maban te ah pangkhawm ding hi hang cih kithuminna, thukhensatna le thukimna cih a om lian lo hang, kithuminna ciang mutual understanding a kingah zah dong dingin ah Pu Kam Pau ci-in Pu Pau Pi minam a dingin a khual mahmah khat in hong nusiat ciangin, ei ka kithuzakna a nunung pen ci ni ci leng, UN meeting a kah ding, a kah ma deuh ding cianga ka kihona ciang uh hi in, ei mimal a ding hi ta leh, Zomi Innkuan USA a ding hi ta leh, US gam a om Zomite a dingin khasiat huai mahmah dinmun hong tung ahih manin, ama hong nusiatna hangin a dah a kap u le nau, innkuanpih, zi le ta, meltheih ta nau, kipawlna pawl mite pawl, biakna lam pana pawl mite tawh a kibangin, ZIUS board tangin ah board chairman ka hihna le Zomi Innkuan USA tangin ah dana thu hi panin a thakin a pulak nuam ing. Mailam hun ah ama i deihsakna le i minam a khualnate, a gahte ama tungtangah kizom kik dingin maban kalsuan thei dingin a nungta Pasian in a dam lai Zomite thupha hong pia ta hen. Ama nusiat a innkuanpih a zi a tate tawh zingvai a innkuan a dah a kap a kuamah peuh tungah cidam lungnuam takin zingvai a hawm kik zawh nadingun a nungta Pasian in thupha hong piaksakin na khut kuak tawh kha hen ci-in thu ngen ing. Tua mah bangin a mimal thu in gen mai ning. Dr. Pau Khen Mung pen kei a mimal thu a dingin ah, amah bel Mandalay Tekadu, Mandalay University ah ka hi in, kei Yangon ah ka hi in ah, sang khak ciang ahi zongin, sang kah ciang ahi zongin, tua hun lai-in communication haksa peuhmah ahi ciangin ah, leilam tawn a ka pai uh ciang a kituak a kikhawl tuk suk den kei. Khan gual lian ka hi lo a, amah kei tungah om hi deuh, kei tung deuh ah hi in ah, siamsin vai hi ta leh, khangno vai hi ta leh, vai khat peuh om ciangin kithuzakna a nei zel khat ka hi uh a. 2018 October kha Khuado sim dingin Jacksonville Zomi Innkuan kipawlnate sapna tawh ka hawh ciangin zong ama pawlpi ah bangbang hi leh na ut bangbang gen in, minam thu na gen nop leh zong gen in, kipumkhat nading ahih nak leh hun khempeuh hong piang ciang a pulpit bang hong awn, Zomi Innkuan USA khualna tawh hong awn in, kei theih ciangin ah Jacksonville Zomi Innkuan kipawlna a kiphuh ding a kipan maban khempeuh ah zong advisor dinmun panin ma a na pang den kei. Sia Pau Mung, Lawm Mung, aman hong nusiat takteh, keima mimal dinmun pan hi ta leh, Zomi Innkuan USA board chairman ka hihna tawh board tangin ahi zongin nakpi takin kidah a kikhasia mahmah hi. Ama hong nusiat hangin a dah a kap a diakin a pawlpi mite le Jackson khuapi sunga om Jacksonville Zomi Innkuan kipawlna makaite a kipan pawl mite ahi zongin, a zi a tate tawh Zomi Innkuan USA zong kidah in ah, kikhasia in, bangbang hi leh aman hong nusiat hangin ah ama i maban patsate a pawlpi lam hi ta leh, khua le tui a ding a nasepnate maban kizom kikin, a innkuanpih zi le tate in zong cidam lungnuam takin zingvai a hawm kik zawh nadingun a nungta Pasian tungah thu ngen ing. Tua mah bangin Tulsa khuapi sungah a lawm David Khen Piang ahi zongin, Siamah Nuam Cing ahi zongin amaute khua le tui in zong a theih mahmah, pawlpi in zong a it mahmahte uh ahi hi. In pawlpi ah zong a kizen mahmah phadiakte uh hi. Siamah Nuam Cing bang zong ka zak na ciangah MCC pawlpi sungah numei pi makai hi in ah, khua le tui sungah dingin a kisam, pawlpi sungah ding a kisam, a nun nading khempeuh, vaihawmna khempeuh ah zong kizen takin ma a na pang tawntung khat na hi hi. Tua mah bangin Lawm Khen Piang, David Khen Piang, David Piang zong pawlpi mite in a gen ciangin ah a mitkhau a mang nawn het lo ding, usher semin pawlpi tanupi ci mai ding hiam aw. Pawlpi in a na it mahmah, khua le tui zong a na it mahmah hi. Amaute in hong nusiat manin, nusiat a innkuanpihte tawh a kibangin Zomi Innkuan USA min tawh kidah mahmah hi cih ZIUSA Talk Show panin ah hong tangko ing. A khit ciang Reverend Kap Khan Mang Hatlang, Sia Kap Mang pen Zomi Innkuan USA a kiphuh khit deuh a kipanin ah ZIUSA EC on board in ah EC sungah ma hong pang pah in, EC sungah term nih sung ma hong pangin, 2010 kum Zomi Khawmpi USA a kipat cilna a ci leng a kikhial lo, Columbus, Ohio ah a kibawl kum, music ahi zongin, idol ahi zongin, Zomi concert te a kivaihawm cil kum tungtangah music vai, Zomi Idol vai ma a pang masa pen dingin ah, madawkin a makai dingin ah ka kuppih masak pen le, a lian laitakin President pen Dr. hong nusiasa Dr. Do Kham hi a, amah zong khualzin ahih manin kuppih ding dang zong om lo. Ko gel ma a na pang toto ka hi uh a, 2010 Zomi Khawmpi USA, 2012 Zomi Khawmpi USA, 2014 Zomi Khawmpi USA, hih teng thum ah music, Zomi concert vai, Zomi Idol vaite ah amah lo tawh a piang het lo ma a nang pang tawntung hi. EC panmunte a let banah kisamna khempeuh ah thangpian a diakin amah bang ci leng a pawlpi ZBCM Tulsa, amah pawlpi kemsia ahih manin pawlpi upate tungah i biakinn pen Zo ZIUSA kipawlna in hong ngen ven, i zangsak diam a cih ciangin zong pawlpi upate in thusiam takin ah amah vang mah tawh ci leng a kikhial lo. A hun a hun in ah khawmpi kibawl simin a biakinnpi a kipan ama i pawlpi vanzatte a neng a tawng dongin Zomi Innkuan USA dingin hong kipiakhia makai kician, khua le tui a ding siapi khat hi cih pen ZIUSA Talk Show sung panin hong tangko nuam ing. Sia Kap Mang tungtang ah zong Sia Ci Cin mah bangin ZIUSA board te in ah bangbang hi leh inntekte in hun hong piak zawh a leh hun khat bel i nget kul ding hi cih ngaihsutna kinei a, tua hun ciangin zong amah tangthu ahi zongin amah i pahtawinate, amah zahtak piaknate hun khat kibawl lai ding hi. In tua bangin ah dana thu kong gen masakna pen ZIUSA Talk Show sungah zong kilawm lo tawh kibang napi in bangbang hi leh leitung kiu li a om sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomi khempeuh in no Tulsate bangci na hi uh hiam, a bangci kisam hiam ci-in zan zingsang mahmah zong mun dang khat panin ah siapi senior pastor khat in hong hopih in bang kisam mawk na hi uh hiam, bangci thei ding ka hi uh hiam, thu ngetna bel hong phawk ung in ahi zongin bang hiam na kisap uh cih zah dongin hong gen in bang hiam ka kisapna uh ci-in a mimal in kei healthcare lamah expert bel hi keng in ahi zongin tua ci bangin tua ci bang dinmun om ung, bangbang hi leh thungetna mah tawh thangpian hong panpih un, na omna pan un cih ciangin ah kivaikhak in hong kilunghimawh mahmah ahih manin ZIUSA Talk Show panin ah gen masak a hong nei ka hi hi. Thupiang dan om teng zong kei sangin ah social media sungah a tangko khin tampi tak om ahih manin tuate tampi takin ah na za khin dingin thei ing. A dam lo sung panin ah, hih natna ngahte sung panin ah damna a ngah kik tampi tak zong ki-om ta hi cih pen ZIUSA Talk Show panin zong lungdamna thu hong pulak nuam ing. Langkhat leuleu ah tu lian laitakin zato ah a lum cinin ah zato a tung. Mun dang a te na nong theihpih kei vua leh hih Tulsa zato tung cih pen hih natna ngah khempeuh zato kipuak lo in ah a thuak lah mahmah ciang bekin ah zato hong sang pan uh hi. Tua lote a thuak lah khol kei a leh no le no na inn uah na kibilhcip zaw un, no le no inn ah quarantine na nei un, na kikem un ci-in ah hong ciahsak zaw ci hi. Na kithuak lah mahmah suksia zaw deuh teng pen zato ah puakin tua sung panin ah COVID-19 ward ci-in ah tua zato huang sungah hong koih khit takteh a suksia lai semsemte ICU a tung pan dan hi. En ICU a tung tulian laitakin Zomi thum le li om lai ahih manin talk show ngai kha a kuamah peuh in tua kipan kuamah in nuntakna bei lawh nawn peuhmah lo a, hih pulnatna panin suakta in a nungta Pasian in hih pulnatna pan hong dal nadingin ah thu ngen khawm ni ci-in ah ZIUSA talk show panin ah hong zawn nuam ing. In tua local thu ci-in Tulsa khuasung thu kong update theih tua teng hi hen la. En hih tawh kisai in ah Zomi Innkuan ZIUSA ah ED panmun a na len ngei hih talk show ah zong contributor hi Dr. Do Khup in ama muhna pawlkhat hong share ding le US gam dinmun ama i follow up tantan maw taw hong share dingin ah na cial ing in Dr. Do Khup nang hun nong lak nadingin ah zahtakna tawh hong sam ing. A lem ding hia, Dr. Do Khup? Lungdam ei, Chairman Pu. In, Chairman Pu tampi hong gen khin, tua khit ciangin ah hih coronavirus zong kha nga bang, US a dingin ah kha nga bang a cing ta hi in, Sen a dingin ah kum langval bang hi khin ta hi in, a kuamah tekin zong a huampi khat in a kitel tek in a lamen ing in. Tulaitak dinmun pen leitung ah 14 million, tan 14 val hi in ah, teng za le teng 40 val suak in. Tua lakah US a pen 3.6 Hello. Hey. million ci in ah, tan 3 le a langval dan hi in ah, hi le leitung i 25% bang US a case a om dan suak in. Tua khit ciangin ah, tua zom ah Brazil hi in ah, Brazil zong tan 2 val bang hi in ah, tua dan hi le zong 20% kim bang. Tua zom ah India hong hi ta in ah, India zong million 1 val bang hong hi ta in, US tawh, Brazil tawh, India tawh bang hong hi leh, tua teng ah percent tampi tak om dan suak in. Ahi zong mun dang ah te zong kitest kim lo ding dan in ah ngaihsun ing, kei muhna dan ah. Tuni a news bang ka simkhakna Iran bang ahi leh, Iran i population buppi pen million 81 hi in ah, tan 81 hi in ah, tua lak pan tan 25 pen positive coronavirus infected ci dan in. Tua dan hi mawk leh tua pen percent in a tuat leng tawm het lo dan suak hi maw. 25, tua zom ah tan 35 pen risk, nante a positive nadingin a lauhuai lai mahmah ci dan hi in ah. Tua dan in tuat leng, a gam buppi i a langphial bang pen a lauhuai dinmun a tung khin dan suak khin a, 80 lak panin a 25 bang hong hi leh, tua zong tongpong tapong bang maw, positive dan suak khin. US leuleu pen a case a positive zah leuleu pen 1.12% bang hi maw. 1.5 zong bel hi lo sa mai, a population mahmah zong 320 bang suak khin, tua lak pan 3.6 i tuat ciang in ah. In ah si dan in ah population dan in ah i tuat ciang 0.043% bang kisi dan hi in ah, teng khat le a lang deuh ci kha, ai sam lo, teng khat le tul 40 le ci dan hi in ah, a mal in ah tuat leng mi khat a si bek zong a tawm ven lo hi in ah, tua lak ah zong Zomi tampi tak zong, Chairman pu in ah hong gensa dan mah in ah tua pen a dipkuat huai mahmah, lauhuai mahmah dan suak dinmun in ah tua pen a huampi in ah tulaitak dinmun in. Tua zom ah tulaitak face mask, face mask nante in, te hi le bel surgical mask kici in ah, a ngahsate in ah a pualam ah a virus a pusuak lo nadingin a dal cihna suak maw. A diakdiak a siavuante bangin a operation room ah hih a thuak uh ciang a cinate a siavuante in a lawh kik loh nading dan kizaw pian. Ina hih a bulhte in a pualam pana virus dal nading hi lo zaw ina a bulhte in a midang a lawh loh nading cih dan hong hi zaw maw. Surgical mask pen tua ina hih a zawng a eng lam a kilang zaw lam pen a pualam a koih ding dan suak ina bang dan a koih ding dan suak kai maw. Tua khit ciangin a hih i dante pawl, i dante pawl leuleu ciang pen a kipat tungteng bang ahih leh zato a ding bek ci-in a shortage mate kicing zo lo ai cianga ci-in ai zong Amazon khawng eBay khawng zong kilei in a hihte leuleu ciang pen a virus a pualam a te zong dal 100% bel dal lo in a 95% bang dal ci mate amau i research bawlna tua hanga hih N95 a cihna mate 95% bang a pualam pana virus dal. En tua khit ciangin a Korea teng bawl pen K95 ci-in tua khit ciang PM 2.5 cih dan a Sente bawl khawng om in hihte pen eBay khawng a lei leng 10, mal 10 a kile mal 20 khawng ciang 30, 40 khawng man ahi ve maw. Tua hin hihte i bulh khit ciang a ia pawlkhat a kapna dan om in a tua teng tawh kap hi dingin a tua koih in tua khit ciang zat kik thei ding cih dan. Tua khit ciangin a hih puan tawh i a kikhui tawmte pawl leuleu ai kile dial zang a om leuleu mate Kawlgam bang Daw Suu in a kidemna bang omsak kei in tuate bel bang ciang kha niam ci bel i thei sam bang cia santat lianna zong om sam le tampi tak nuam tuam ding hi ci lamen in ai thei le sum i nei ta kei zong hihte pen 10, 20 bang lei mai in a tu laitak a ding thupi mahmah in. Tua khit ciang a hand sanitizer maw. Sanitizer pen zalam muh zo zo na tun pen mun khempeuh om zo ta sam maw. Tua in a bung neu bang hi leh pek khat pek nih khawng bek hi sam in a mi bang tua kinoh ciat khit ciang a hih ci i zut pah in a maw. In a hih tangtang leng tua hi leh pen a infect nawn lo hi ci dan hi in a hih pen buak tangtang ding in a hoih sa ing kei bang in a in tegel bang kithuah hamtang le maw in 100% pen hong kilawh ding pen kidal zawh lo hang in a hih tegel bang tawh thuai in a mi tawh kinai lo lo in a om tek zo leng pen bel a lem mahmah ding, tampi tak a lem ding cih pen tunai ah a siang tak a hong ngen ngam ta uh dan suak in governor ten zong ai kei leh mayor te pawl khawng in a mandatory mate hi hamtang ding ci a hong gen khia ta a dan suak in New York bang ahih leh a kipat tung lam teng pen Asia numeite khawng bangin thuah in a kizahpih cih lai dan suak in a hih coronavirus hong tun ma bang zong Asia numeite bang le vui khawng ai kei le vai hih flu maw, tokui khawng bang khawng a nei uh ciang, bukkhu bang a bei uh ciang a thuah nuam den dan in a Asia te a dan ci dan kingaihsun dan in tua dan mah in zong hih Asia zong om ciang hihte pen kithuah pah in a deih taka kihih pah. US leuleu ciang pen tunai khawng a zong biakna lam khawng pan pawlkhatte a et ciang Pasian in a huih ding nading lang pia i hihte thuah om peuhmah kei ning a ruai hi cih khawng a zong a gen om leuleu ai ve maw. Pasian thu khawng tawh gen khawng tawh ai kei le zong a hih kilawm lo a sat tawh a tuamtuam tawh hin tu laitak pen a face mask buai om. Tua California bang ai le church choir la sa thei lo ding biakinn sungah ci khawng mate a tuamtuam om. Tua tu laitak news pen. Tua khit ciang i ngaklah mahmah hi stimulus checks mate a khat veina pen hong tung khin kihawm khin. A nih veina bang ciang hi ding hiam ci dan in Congress te pen mai kal ciang ka thei, kei theihna ciang mai kal ciang in a hong kimu kik ding dan hi in a tua mun ah hong kikum ding dan hi in Republican te Senate makaipipa in a bel 40,000 ciang khawng bangin a tatmat ding dan khawng a tawm cik hiam ngen in. Ai zong President Trump mahmah in zong Democrat te a sangin a tamzaw khawng deih ing khawng ci danin zong hong tamzaw thei in tena in khat hamtang pen khabei lam peuhmah in ah, hi July khabei lam peuhmah in ah hong gingkhia ding cih pen amau zong hi hamtang ding cih danin ah a ngaihsut danin ah tua khat pen check bel hong kikhak kik thei lai in ah kei a kuamah tekin a kilamen danin ah mu ing kei theihna. Tua khit ciangin ah small business pawl in zong SBA loan ci in ah tua loan a la pawlkhat zong kiom in tena Zomi sungah zong tuate zong pen hi finance secretary pa in ah zong a tawmte maw, tul 20 nuaisiah cih dan khawng bang ahih leh a zatna kician taka hong a lakkhia theite ahih leh maisak ding hoih hi cih khawng zong a genkhia ta cih danin ahi zong tua pen Congress i thuneihna hi in ah tua hong kum toto ding in ah tua bel lamen ing. Tua khit ciang fall ah Kawlgam bang ahih leh June kha sang a kihong den hi in ah Kawlgam zong kihong nai lo dan hi in ah ngalzak ing in. US pen pawlkhat a hong baihte in ah August kha bei khawng a hong om in, pawlkhat pen September kipat lam khawng a hong om in, tua ciangin ah bangci ding cih a kibuai ngeingai khin ta danin a ngaihsun ing. Pawlkhat in ah in person maw, a mi mahmah sang a pai nai lo ding in ah remote learning na le a pualam panin a sinna tua hih zawk ding a ci om. Tua khit ciangin ah Harvard University cih dante pawl in ah sang pawlkhatte in ah zong remote learning mah tawh hih lai ding cih tua a genkhia khin om in, ahi zong Republican te President Trump le pawlkhatte in zong sang pen a mi mahmah in ah hong kah leh zong tuition zong tam zong ngah zaw. Tua dan in ah remote learning bek tawh hi leh zong sang pawlkhat mahmah a pan zong haksa ding cih a muh uh ciang a hon ding in ah zong a ngaihsun zong om cih danin. Ko khiang lian a New York City a bang ahih leh nu le pate hong teelsak in ah pawlkhat pen remote learning tawh in ah pawlkhat pen hybrid na te. Mawtaw bang ahih leh hybrid cih a popular dan mah tun zong remote learning tawh ni nih bang hi ding in ah sang ah ni nih maw ni thum maw kah ding cih dan khawng a gelgel cih danin tua teng pen ongoing issue cih dan in ah mu ing. Tua hi in ah hih a zum ah tawm ka gen nop in ah Chairman Pu ahi zongin ah ngaite in ah hih vaccine lam tawh kisai, antiviral lam tawh kisai bang dinmun hiam cih dan tua pen i lawp tek dan hi in. Preclinical trial ci in ah mi tungah a sin nai lo, ganhing tungah a sinna ci a patna tua pen preclinical trial in ah tua ahi pen company 140 bang om hi in ah. Tua lak panin ah phase 1 ci leuleu in ah mi a tam nai lo. Moderna te bang ahih leh 45, mi 45 tungah sin cih dan phase 1. Phase 2 leuleu ci bel mi a 3000 cih dan tampi taka sin, kisin, a sinna nei. Phase 3 leuleu ciang pen mun khat bek hong hi lo in ah a gam a kei leh a tai a maw, mi a tam zaw deuh leh a gam a minam zui a tua dan a huam thei penpen ding a sinna hi in tua phase 3 ciang a pen bel a kumpite in approval pia ding cih dan hi in. Tulaitak phase 2 a ding pen company 11 in ah phase 3 a ding pen company thum om in ah tua lak panin ah Sen gam pan zong Sinovac a cih company tawh tua khit ciangin ah University of Oxford te maw, AstraZeneca cih tawh tua khit ciangin ah Beijing pan zong biotechnology lam tawh tua tawh tua khit ciangin ah hih Moderna ten zong pen July 27 ni a phase 3 mi 3000 sin ding cih tua dan hi in ah Moderna company te in ah phase 1 a pen mi 45 sinna a vekpi a pen side effect pen tam lo lo, a om lo, a nasia lo pial in ah a vek 45 in ah noptuampi cih dan hi in. Tun mi 3000 hong sin leh bangci hong hi ding hiam cih tua pen a lamet i lawp mahmah lai tak in a suak hi. Tua in ah tua zum ah Australia pan zong cih dan hi in ah tua teng mah a thupi zaw deuh dan in India zong hong ging hi in ah ahi zong news khawng pan a fact check khawng a en le hang tua pen a phase 1 khawng a kipan ding hi pan cih dan khawng zong a om in ah kitel lo. Mete pawlkhatte in ah Russia pan zong tua pastry khawng tung ta hi khawng a ci khawng om dan suak in. Ahi zong US khawng le Oxford a le hi Sen lam, Australia lam a te tawmcik deuh a madawk deuh dan in ah mu in tua lam tawh kisai. Antiviral a dam nading zatui lam leuleu pen tua remdesivir a cih tua pen ni 14 panin a 11 ah zato lupna pan a kiamsak cih dan tua ciang pen bangci dia nauhsong tua sang hoih zaw zong kimu lian nai lo cih danin US a zong a sawng sung teng a mawkna hawmhawm in ah tua khit ciangin ah private insurance te in ah 6000 hiam maw mete, 5000 hiam, tel lian kei mete, 3000 khawng kizaw hiam mete, 3000, 4000, 5000 ki tua kim pawl bang bei a sum ngen ta cih danin tua khit ciangin ah Australia lam zong kipuak ta cih dan tua kei telna in US sung a hawm cih la kipan zong hi India lam le Holland lam a company te ah hi generic drug mete tua remdesivir lian ahi sam lo ang tua lian pan in ah a pua mete a kibang lian ahi sam lo in ah tua pan tua tawh a ingredient a sunga om teng a kibang in ah thohphuan zong gamzawngte a dingin a piaksa in tua ten zong ong thoh pa in te cih danin hi cih a uam a i gen ciang vaccine pen ni ko cho nading in ah ka gen nop in ah pawlkhat leuleu in ah vaccine ong om le zong kei kisun ngam kei ning a ci ong mate. In US a zong flu i toh kui ka koi si pen a kisun nuam het lo tam mai ve maw, tampi takin a kisun nuam lo. Politician pawlkhat te kan kuat lianlian khawng om cih danin vaccine i cih pen a side effect ciang zong om thei in kum tampi tak mah kum 3, kum 4, kum 5 dong khawng bang mah sin toto in tua pen nasia mahmah le emergency a suak ahih cianga tu kum ma bang in ah cih dan ah kum 1 sung bang a pen a approve a piak ding dan suak in ah tua dan in a kimu thei lo ahih kei leh a kitel man lo a side effect tuamtuam kha le cih dan ah zong i sun het kei ning a ci zong om in ah i ngak la mah mah kawngkal ah ci mai leng cih dan tua bang in ah om in vaccine vai pen tua dan in ah zong ong manlang mahmah thei. Election ma bang pen tawmcik bang pen ong ngah zo le tua pen President Trump in bang man zong sum tampi tak zong a saih kei in ah tua ding zong hanciam mahmah suak in hi a kuamah takin zong hanciam dan suak in hi vaccine lam tawh kisai in tua pen Pasian bekin a thei ding ci mai phot leng vaccine tawh kisai ei mihing lam panin ah i hih thei pen social distancing mah maw kigamla le tua khit ciangin ah ding a a kom takin ah i thei i hih face mask mah thuah tangtang in ah tua khit ciangin ah hand sanitizer hi in ah kinuh tangtang ding mah tua a thupi pen dan suak ta ing. Tua hin Kawlgam lam bang lo US lam leuleu pen case tampi tak zong om in ah ong nasiat mahmah ciang case 1, case 2 cia kisim zo khol lo in Kawlgam lam bel case tawm mahmah in ah amau a om sunsunte bang hi leh bang ci dia toy khawng a kileisak khawng tawh bang tawh hi kei lai in amau bang a tuamtuam a bel hih thei lai uh ci mai leng maw. Pasian thupha ci mai leng ei Khristian te muhna panin ah Kawlgam dinmun pen ong kilawh het lo kei in ah tua khit ciangin a tamzaw pen gamzawng i hihna i hamphat kikna dan khan suak ding hi in ah sipuazi khawng ahih kei leh vanleng khawng bang khawng i khak gawp hang zong gamdang tawh kizopna tam khol lo in ahi zong hi gam thumnate bang tua dan in ah sipuazi tuamtuam ong kikhak ciangin ah business tuamtuam kikhak in ah sum zong paizonna zong haksa in ah min zong haksa sa. Ci teng tawh hi ciangin ah kibuai tawh hi ciangin ah federal state a zong a state te i governor te i thuneihna, mayor te i thuneihna cih dan zong om tuam in Atlanta bang ahih leh a mayor in ah ama i thuneihna tawh ahi khat pen a governor, Georgia governor in ah kei thu hi ci mang hi zel in tua pen party a kibang lo hi in. Ko New York State a bang ka governor uh le hi New York City ka mayor uh pen Democrat tuang mah hi in ahi zong kilem het lo kei lai veve cih dan in New York City mayor in a sang hon kik ding khong gen kei in a, governor in a, emergency hun a governor i thuneihna hi. Major pa in ah ama i opinion a gen ngen hi lel cih dan khawng a kigen kik zel in ah cih dan in. Tua khit ciangin ah, Portland lam bang ahih leh federal te zong ahi in DHS, immigration, police te khawng bang in ah zong, hi federal court khawng a va cing cih khawng hi kei in. A Major le governor te leuleu in lah Democrat uh ahihna zui le, ko i thuneihna hi pusuak un cih khawng hi kei in tua pen a federal ki-ukna i a lem het lohna ciang zong om dan suak maw. Kawlgam dan khawng, Sengam dan khawng ahih leh vai khat peuhpeuh pen hi thei ziauziau in, US pen a mipi mahmah in zong kei thuneihna hi ci-in famous thuah kei le zong, kei right hi, kei nuntakna, kei thu hi cih dan pian a zong kei in, ei mi sungah zong tua lungsim khat zong hong om thei ding. Ahi zongin ah, ei Zomite pen a small community mate a neu lai mahmah dan suak in, hoihtakin a kidawm in ah, a diakdiak in ah khangnote in ah ei pen, Pasian kamngaihna lo in ah khangnote pen zong kidam kik zaw deuh in ah zong kinaknat zaw lo, ahi zong khangham deuhte pen i lawh thei in ah khangham deuhte pan lauhuai cih i theihsa tek dan in tua zong i lawh het lo ding pen tua i kingaihsut ding maw. Takin ah kihanthawn suak ni in ah a kuamah peuh, tu laitakin ah natna a nei laite ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh, a diakdiak in ah nasepna zong, ei nasepna dante ah zong, a lem het lo veve hi in ah, ahi mivomte, Spanish te le ahi working class ten zong, bangci dia ei kidop zawh lohna i sipua i sum le pai le i nasepna zui a zong pen a kingah zaw deuh dan suak in ah, mikang lamte, mihau zaw deuh teng pen amau pen sum zong a nei khin, nei zaw deuh, kemcing zaw deuh in ah amau zong amau i ne lam deuh khawng a zong a inn a neih beh tak hiang khawng a zong a va bu ziau cih dan khawng dan suak in mikang lak pan zong tua dan a kilawhna pen a percent zui na tawm zaw deuh cih khawng zong cih dan in. Tua dan teng i theihsa dan hi mah leh tua dan teng kei telna dan hi. Lungdam ei, Chairman Pu. Kician ei, Doctor. Thu tampi hong gen ciang tua sungah zong, US gam i federal i cih bang zong tua bang dinmun ci ding a, emergency ci ding maw, leitung bup natna bang dan a cihte mah ta a om tak ciang federal i a thuneihna tawh a kalsuanna zong a diakin US bang dan a human rights ci ni in ah, kei muktuam thuah ding le thuah loh ding pen kumpi thu hi kei in, kei human rights hi mah ta ka u le thuah ding cih bang a, Kawltapa le sandah piah ciang lungphona hong bawl bang zong om kei tak. En Kawlgam ah tu lian laitak federal i deih mahmah laitak tawh hong kibangin lam khat pan hih ci bang a buai le leitung bup dinmun a pulnatna dinmun khawng tun takte bel khat veivei, central government in power a neih mahmah a, ahih kei leh dictatorship style pian dan mah a, Tedim pen ama i thuneite in lockdown ziau cihte pawl a kisat zat theihna zong a om gige cih bel a kilangsa ing gen. En an Sen gam bang zong, en Wuhan bang deihtakin khakcip ziau uh hi kei leh tua sangah hong suksia zaw lai ding cih bang zong i zak ciang, en khat veivei i US paidan zong i thangah hawh loh hun zong om thei. En thu khat ah den a na gente lakah US a om a diakin Zomite zong kilunglut mahmah khat bel economic stimulus package pen bel tu lian laitak Congress zum kikhak lai ahih mana a thu hong ging lo kik hi na. Mai kal khong ciang hong kik le uh bel amau politics ci ni na, nainganzi party nih a omte hong kidem ding hi na. A khat vei bel a ngah lai ding dan hi hang cih Doctor Do Khup gen tungta ning na kigen theisa ing. Tua khit ciang hi small business te i mataw package loan a ngah uh zong, tua a ngahte lianin zong a theih man uh a ei gen kul kei na, amau bel thei lo liang zaw in a i theihpih nop a le a ngah kha lo le a theihpih lote theihpih nop le sushi cih bang dan self employed mataw tuate ahi zongin business a neiten pen hi loan cih na Kawlte pau le ban ching wei cih dan khat hi huhau in leitung bup pulnatna hangin huhna ngah thei uh in tua pen a thu a bel lo kik ding hi na hang. A tamzaw in bel a tampi a late a ding bel lo kik lo phamawh ding hi cih bel tua lam a thei le a la khat in hong gen in. ama theihna ciang a gen in ah dollar 10,000 ciang bang pen bel lo kik peuhmah kul lo kha thei ding hi cih bel thutheite le a ban lama ten zong gen uh hi cih khawng bel kong zing a kigen ci ni maw. Tua khat hi en la, sang hon tawh kisai pen a debate mahmah hi mah ei, hiah comment sungah zong Kawlgam ah pen July kha 14 ni a na kihong ding cih khawng omte nong comment cin, lungdam ei nong comment, July kha 13 ni ci in ah. En ko kiangah zong August kha 24 ni a kihong ding dan hi in ah, Zomite khua ci leng kikhel ken cin, hi tengah bel sang district pi nih om in, Jings le Union ci hi in ah, ko omna bian bel Union hi in ah. A hon dan ding uh bel a ni bel kibang in, a hiang den a New York lamte a gen mah bangin, hi lama ten bel distance learning cih dan in ah, a masa pen on distance learning cih online tawh maw ta, video conferencing tawh, tua pen full time a online tawh, tua tawh a kah ding maw, ahih kei leh a mi mahmah a sang kah ding cih a nu le pate le sang naupangte hong kikumsak in hong telsak in. En Jings bang leuleu den a hybrid cih dan mah in maw ta. En sang a la kah ding, online a la kah ding in a hun pawlkhat pen bel gawmkhawm ding cih maw ta. Nam thum bangin a telsak in ko Union lamah bel nam nih bekin hong telsak in, kei bangin mimal ngaihsutna pakah bel ko kiangah bel semester khat a dingin, ci ni in ah tukum bei dong maw ta, tua ciang hi masa ding, sin masa dingin, tua sung tengin bel gentehna in ah sang kah ding a na telsak a leh tua semester bei dong kahsak loh phamawh. Ahih kei leh online distance learning a na telsak a leh semester bei dong kahsak loh phamawh ci hi in ah. Khuahun pen hoih het lo sa mawk kai ca kei bangin a lau pha deuh zong hi kha mai thei ning in, a hiang kidop kankan om lo ahih teh, tate a buaihuai mahmah sa. Naupangte sang kikha dingin hong ciah ding uh, hong ciah sim a zong hi bang hong puak uh hiam cih zong en zong la thei lo maw ta. I buaipih mahmah ding ahih teh, en hiah talk show hong ente in zong na ngaihsut thei ding khat vua. Kei bangin bel, kei mimal ngaihsutna hi tua pen. En inn pan mah in ah kahsak nuam lai ing maw, a lem liai nak a leh. En kha thum kha li kan zong hi khol lo ding ahih teh, tua khit ciang khuahun hong hoih a leh zong January kha lam ciangin ah sang kah dingin a kilawm zawk leh zong sang mah kahsak zaw ning cih kei mimal ngaihsutna hi in ah. En tua mun ah tampi takin zong tu lian laitak nu le pa diakin Tulsa sungate zong kibuai peuhmah in cin, theisa mah bangin Oklahoma pen ko talk show hong ente na nong thei ding maw. Khuahun a siat zah khat a thupha ngahna gam ahi teh, ang khuazung sia in ah phalbi hong tung leh flu i cih maw ta pen tam cih tak a tam mawk ahi ve. A tua khawng zong tung ding dan khat a numei nupi gal gen i cih mah bangin ah tua khawng ka ngaihsut teh bel bangbang hi leh, sang naupangte bel kahsak ngam nai lo mai hing kei bangin maw. Ahi zongin US dan mawk pen bel lamdang ka sak leuleu, pawlkhat bangin hong debate kei in forum bang hong bawl in ah, sang naupangte kahsak ding hi hang, a hang pen amau naupang ahih manin a thuak zo zaw, immune system hoih zaw hi mate. Tua khit ciang pawlkhat bangin zan a la forum khat social media panin na mu kha uh tam. Forum khat bangah bang hang sang naupangte vekpi a by force tawh kahsak dingin, hi thei leh sang naupang khempeuh bangin a virus ngah zo ding hi leh, tua leh immune system vekpi a hoih ding hi a ci bang zong om mawk ahi ve. Human rights i ci ta teu ta zongin mate. A buaihuai mahmah khat a. En US gam bel tua ci bang mah in a kibuai toto ding suak in cin. En tua teng ei holimna dan khat in ah hong kup beh pak suak ning in. En hi a thudang i pai ma in ah, hi natna panin ah damna hong ngah Sia Lian Bawi in om in ah, aman bang ci dia, tu lian laitak dam lo hong en khate in ah, a dingin ah bang ngaihsutna le bang ci dia, thapiakna nei thei diam cih kam khat kam nih hong share dingin ah, tanupi pa Sia Lian Bawi, nang hun nong zang thei dia, nang hun nong zang vive leh. A lem ding hiam o? Ei, lungdam ei. In ah kikep kikhoih zia ding ahi zongin ah, ama a Hong nai kei ce. Aw. Lungdam ei. In ah natna ngah ma ding dan den in ah Doctor Do Khup in ah hong gen khin ahih manin ah ken tua lam gen nawn kei ning in ah, kei tuah khak thu le a kisam ka sak hong gen ning in ah, a masa in ah no lungsum tawh kituak lo ahi zongin ah tua dan amah le hong na maisak un cih tua hong thum masa ing ei. In natna i ngah ciangin ah a masa in ah i dam nuam takpi hiam, i dam nuam kik hiam cih i lungsim ah tua i ngaihsutna, i dam nop kik takpi a le i lungsim ah dam ding hing cih upna, lungsim khauhna, tua i neih ding tua thupi sa masa ing. Tua khit ciangin ah hih CDC ahi zongin ah a kua batek in a gen dan mah in ah, a nihna ah i pumpi siangthona, gentehna bang zunbuk i pai khit ciang khutsil cih ahi zong, muk tuam ahi zong, kikep tuam dan cih khawng ahi zongin ah, tua dante, sianthona tawh kisai tuate hoih taka zuih ding, tua hoih sa ing. Tua khit ciang a thumna innkuan, innkuan i cih ciangin ah, i zi a ta ahi zongin ah, hih dan a dam lo i om ciang i lungsim a damte in ah i lungsim thapiakna ahi zong, tua khit ciangin ah, a dam lote kikep kikhoi dan, an piak dan, zatui piak dan ahi zongin, tua dan a tuamtuamte a damte in ah tua dan hoih takin i neih zawh ding, i neih theih ding a hun zui in, gentehna bang a damten, ka gilkial ta hi a cih ma, a dam loten na gil a kial ta hi a cih i dot theih ding. Ka zatui nek hun ta hi a cih ma in ah, na zatui nek hun ta hi cih theih ding. A damten ah tua innkuan kizopna, tua zong a thumna, thupi sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah, siavuanten zatui zaha hong piakte ahi zongin, tuate pen pongman taka, man taka zingsang ahi zong, nitak ahi zong i nek theih ding leh, tua khit ciangin ah, thaza ahi zong a tuamtuamte, gentehna bangin ah, dena nambat thumna ka gen mah bangin, i tha kiam mahmah ahih manin ah, innkuanpihten akngan hul cih khawng ahi zong, vitamin tuamtuam cih khawng ahi zong, thaza tuate i nek theih ding tua zong kisam sa ing. Tua khit ciangin ah, kei experience gen leng hi takin ah, ko ka omna uh Tulsa hi in ah, hi taka pen, ei hih US bangah a diakdiak ah, ei inn lamah pen na lehang bang na cih, bang i cisa nat ahi zong, bang ahi zong i cinat ciang a siavuanten deihtak mah in ah zatui khauh mah tawh hong sun pah in ah, a nek ahi, a nek zong, a sut zong, ei Kawlgam lamah zatui khauh mahmah zang khin ahih manin ah, hih US i tun ciang amau zatui khauh hong pia ngam pah lo in ah, zatui tawm pia in, a tuaten kei bang ka cisa ahih ciangin Tylenol khawng pia in ah, Motrin khawng pia in, tua pen nai khat nai nih sung bek khan ahih ciangin, ei zatui khauh zang lo khin ahih ciangin inn lamah, tua pen zo lo ahih ciangin, Vietnam siavuante kiangah pai in ah, amau zatui nek hi lo in ah, hong thei ahih ciang ei Asia mi khat le khat, tua pen zatui hong sun pah in ka cisa kiam pah, tua pan a dam suak, cisa tawh kisai maw, cih dan ahih ciangin ah, tua lam zong siavuan i zuat dingte zong, i theih ding, ei zatui khauh zang khinsaten tuate zong i theih ding, tua lunggulh huai sa ing. Tua khit ciangin ah zato lam paina, a na kham lua a, a buai mahmah i kei a leh, hih COVID-19 positive cisa cih ciang lel tawh emergency khawng, zatopi khawng i pai loh ding kei bang hoihsa zaw ing, keima ngaihsutna. Bang hang hiam cih leh, tua i cih dan mah amau zatui a nem tawh pan phot uh in ah, tua dan hong sun toto in, thakhat thu a i dam nang pen ei a dingin hamsa mahmah. Ahi zongin ah na kham bang cih khawng hi leh bel, tua bel a zatui om thei vat khang in ah, tua dante khawng pai ding hi in cin. Tua lo, cisa nat le COVID negative cih lai-ah i muh bek tawh zong, pai pah, zatopi khawng pai pah loh ding, tua bang hoihsa zaw ing. Tua gensa mah bangin ah, kei bang ka cisa in ah ka khua sik in, tua khit ciangin ah, khuh bel, khuh in ah ei hang tam khuh lo. Tua zato ka kisitsak leh hih ka nak pan dawt in ah, negative, positive ci in ah, positive ci in a cih hanga pen kei phone bang thum vei hopih in, hong test masak a pen flu test masa ding ci, flu om loh cianga COVID test ding ci, ni nih khawng khit ciangin hong zasak nung ci, phone set in ah, positive teh ci. Tua khit ciang, tua leh positive ka hih leh, positive ka hihna lai nong khak thei uh ding email ah ci. Thum vei bang phone set. Tua khit ciang appointment kik ciang ka pai ciang zong ka lai deh ing, positive ka hihna ci. Positive ka hihna, a siavuante a thei lo kinei, hong pia zo lo, hong pia thei lo hi, ahih cianga tua bang cisa nat ci mai ni na, tua pen a flu om loh ciang, COVID a ngah uh hiam cih bang ka lungsim ah bang ci ding hiam, muanmawhna om giauguau e. Tua ahih ciangah cisa nat bek tawh amau a lai-a positive cih bek tawh zatopi khawng pai loh ding tua hoih ka sakna ei i mimal tuakna hi ei. Tu dong sangkah bang hi leng positive te cih a certificate a ngah zo nai lo dan suak hi ngen ah. In tua khit ciangin ah a ngana bangbang ahi zong hih natna pen kidal thei lo ci ni, kidawm thei bek, dena i vanzatte khawng tawh kidawm thei bek. A kidal nang lian le a dam nang zatui lian om nai lo ahih manin ah bangbang ahi zongin ah a neu a lian tun i mai-ah a paisa zong tampi tak om, i upmawh loh pipi ahih ciangin ah bangbang ahi zongin ah hih natna tawh kisai-in leitungah khuahun sia tektek ta ahih manin ah bangbang ka tuak zong, ka si pah zong, ka si kei zong, ahi zong bangbang ka tuak zongin ah Pasian ka si zongin vantung gam tung ning, Pasian kiang tung ning ci-a i lungsim ahi zong i pumpi ahi zong kizosa a om sitset a, kigingsa a om ding tua hoihsa ing. Ka lungdam ei, Chairman Pu. I mai mate Sia Lian Bawi, bangbang ahi zongin ah tu lian laitak khuahun sia, i siapite in zong leitung beikuan ahih manin ah hunanna hong lang ding hi a cih pen Lai Siangtho sunga bangin a tangtung hi ta. Tua munah biakna lam panin ah gen ni ci lehang siate hong gen sawn, gen sawn ni in ah, en bangbang ahi zongin biakna lam i upna ah zong khauhsakin kigin khauhsa i om ding mata. En hi thei hi leh tua lawm Lian Bawi hong gen mata, zapi zahate siavuante zong contact number i neih khol ding tua zong thupi sa mah ing ei. In khat hong dong pak ding ning, tua siavuante na nang na kilah tak ciang zatui hong pia na cih pen bang zatui hong pia uh a le nang na thei na? Amau zatui hong piak lian uh pen amau kiang ah maw, amau kiang ah Panadol khawng hi lele. Tua khit ciangin ah buhkhuh dam, buhkhuh za ci ni maw, ihmut theih nang tawh. Tuate nih hi mai, kei bang piak maw. Dena i gen tua bang ci dia, vaccine hi lo a tua tu lian laitak a kibawlbawl, a kisinsinte bel nang ne kha lo, nang zang kha lo ci o. He, ken tuate zang kha lo in ah kei hi a pualam a ci mai ni, hi Vietnam siavuanpa kiang pai in ah man cisat nang le cisat loh nang le cisa za ci mai ni, cisa za le an kam lim nang vitamin tuang sunin tua tawh a hoih toto hi mai. Aw, cinopna ah ahi a natna lian a dam nading zatui ne tuan loin nang le nang a faito dan suak mawk ve te maw tawh. He, tua dan hi mai e. Aw. Hihte pawl theih ding hi mai cih takin ni le thum zong na dong ngei ing in ah, i lungsim mahmah zong thupi pen ci maw, a natna ngahte in i lungsim determine ci ding maw, ai ke dam ding hi ing ci. Lam khat pai biakna pau le upna mah tawh lungsim khauhsak ding, thahat ding, lungsim nemsak peuhmah lo ding, lungkia lo ding, a dam ding mah in zong kiging ding, hih khuamial pen a sawt loin kantan ding hi ing cih pen biakna lam pan ahi zong upna tawh ahi zong i nungta Pasian tungah thu ngen kawm ding, tua mah bangin nisim ah i kidalna le ei le ei bangci dia i kipuahna ding, thahatna ding mah tawh i ni pumpi a dam nading mahmah zong ei hanciam ding cih pen a thakin ah kihanthawn ni ei. In khan ah hih thu tawh kisai tua ciang zial bawl phot ni in ah, den ciang lawmte ci ni in ah, Pu Suanpi le Pu Dongno amau tung pan zong hih vai tawh kisai amau hun ciangin hong gen beh, nupa le hong gen beh ding uh hong ngen khol hi ning in. En, Pu Dongno pen amau Youth Development Program ah zong amah chairman ahih manin a sawt loin ah dang Zoom meeting khat a kah ding suakin amah pia masa ni in. En ciang Pu Suanpi in ah ngeina mah bangin Zomi Innkuan USA kipawlna mabante, hih zat a US Talk Show ah pulakna khat hong neih nadingin amah cial khol ni in, tua mah bangin Youth Development Program vai Pu Dongno in hong gen nop, hong gen, hong share theih tantan hong share hen la, tua khit ciang hih COVID-19 tawh kisai in ah hanthotna kam khat kam nih hong gen nop le zong amah hun pia ni in ah, Pu Dongno na hun nong zang thei ding hiam aw? Ai ve, lungdam ei, moderator pu. In, ken zong Zomi Innkuan maban khat, youth development maban khat kong gen man COVID vai tawmcik a kigensa zong kicing mahmah niang tawmcik kei muhna pan hong pan nuam ing in. A pha deuh in tu kal ni 7 sung, kal khat sung kim in ei mi sung a mi, mi nga khawng sim mawk hang in ah, a tamzaw tham a vekpi phial pen COVID tawh a kipat te ci in ah, a vek 100% i pah kei zong. In tua lakah tua hi a i Denver a Johnny Paupi ci a kithei mahmah maw, ko bang ka neu a kipan, ka neu pek pan a ka theih ci in ah, family friend Mangte Pau le hi in. Tua ciangin ah i Tulsa Sia Kap Mang maw, in ah i Zomi Innkuan a kithuahpihpih tuate nih bangin ka lungsim hong sukha deuh, a dangte hong sukha lo ka cihna hi kei in ah. Tua banah ka phawk khat pen tua hi a Pa Piang maw, hi a Tulsa hong nusia pen mah. Tua bang kum 40 val deuh khawng hi panin, a khangno pianpiante zong a dia a lauhuai khat ci a hong phawksak veve maw, a tangpi in bel kum 60 val kim ahi a, in kidop kankan om lo. In tua khit ciang a tungah kipan kei ei mi sungah COVID pen a lau mahmah, i omdan kisiam zo tak lo ahih ciang, tua banah i upna khat pen blind faith ci ding hiam, Pasian in ka sih ni ding ciangtan khin e cih tawh kidop kul pha lo khat a kiom, kidawm nuam pha lo khawng kiom e maw, in science khawng ana, bai a data khawng ana zui nuam pha lo kiom in, Pu Trump mahmah zong tua ci zong ei mi zong a tua ci hun khat om hi kha ni in ah. A yang bangmah le kei bang example ka piak nuam mahmah pen bang hiam cih leh i kidop ding a thupi mahmah na, i sih ni ding Pasian in ciangtan a cite zong mitsisa mawtaw hawl sam lo i ciang maw, in hak giaga mawtaw hawl sitset i ciang, tua pen kidopna hi ve. Tua in accident 100% hong dal hi peuhmah lo. A hiang tampi tak hong kiamsak tua mawtaw hoih tak i hawl ciang. Hih natna vai zong tua dan pian mah hi. I kidop theih zah ei lam pan, mihing lam pan i kidop theih zah kidop ding. 100% bel ei, za bel ei le ei kidal zo lo ding. Ahih teh i dal zawh zawh hon khat om, Pasian in tua ciang control hong pian kei bang kei muhna tua mu ing maw. In upna tuamtuam om in ah, India bangah a dam nading thusuak ngah khawng om e, Hindi te, Hindu te zong bawng zun dawn khawng om in. In bang mai te le hih problem pen a solve ding pen Pasian in pilna a piak scientist te le medical research man hih piahtana i natna pen hong damsak ding kei bang mu ing maw, tua ciang ei mipite in i kidop theih zah kidop ding. Tua pen dena kong cih mawtaw hawl tawh kibang maw, hih natna vai kidop zong. Mawtaw hawl ciang nang mawtaw hawl kisin in license ngah in, tua ciang hak geka mah mawtaw hawl in. Ahih teh hiang accident hong piang veve thei. Eng na kidop ciang accident pen hong tawm tuam mahmah. Tua dan in mu ing. In tua pen tua ciang hong genpih in, tua ciangin a tu laitak i COVID vai a i Zomi sungah, i US sungah kibuai mahmah in, a thuak cin hong tampi om hangin, a na lai zong om hangin a, in Pasian hong huh le mailam ciang mate hih vai a si ding a om nawn loh nading kei bang lamen mahmah dah ing, tua ding ka upna bang hi maw. In tua ciang ei zong kidop zong a siam tuam ding zong kei muhna pan, ei mite a pil lawh tuam ding zong kei bang lamen tuam ing maw. In hih kawmkal tengah i nasepte Zomi Innkuan in a ban gen vai hi ta leh, i ko a bang le youth development vai ta leh kizomzom in a. Ya tawm ci le ko a tawm hong share pang ning maw, in ka screen a ki share thei le in a. Tua hi in ya, okay, kimu thei nuam mawng in a. Ya, ko youth development pen Zomi Innkuan US board nuai a committee tuamtuam hon khat min ko bang department hong zong a cin a mal ban lai thei thei in a kibang hi lo committee development department maw. Ko pen tua lakah committee khat, department khat cinin gen vai khawng om, a tuamtuam om cinin pawi khawng ciang pawi vai tawh kisai, music vai tawh kisai om. Iang ko youth development committee pen ko a run suakte cinin a kal sim pongman a semte maw. In ko youth development committee sung ko department thum a kikhen in research, training le human resources maw. In ko kiangah ong volunteer ding khempeuh pen training pe masa, training a man ciang bek amau a volunteer dia qualify maw. In pil lo cihna hi lo, Zomi Innkuan i culture khat, Zo youth development culture khat a theih ding uh kisam. In a haksa pi lo maw. In nung ciangciang batch nga man tau in a training kum 3 kum 4 sungah. In tuna ka hanciam uh batch 6 cihna a guk veina maw, training pen kha 3 kim khawng sawt in hi ta na thei ding maw, hi July 24 weekend maw, mai kal weekend pan kipan ding, tua ciang October weekend, October 23 weekend ah ko man ding. In thulu 10 khawng hi in, ka hilh taktak bel thulu giat. Hin tua pen a masa in orientation nei, tua ciang a day 10na pen review le baya final test cinin. Tua amau na ciang amau graduate in, tua khit ciang a tamzaw thamin ong huh suak thei nasemna. Ong huh suak ciang zong amau a nasem ong huh dek kipit uh, theih dingte thei uh. In tua ciangin a ka khel tua bel ong tam gen nawn kei in a, common sense cih khawng, tua ciangin a common sense and logic tawh pan den maw. Ei mi sungah om pha lo ahih ciang. Hi tanga US a high school, college kate nangawn tampi sungah hih pen om lo citciat. In tua hin tua a neih khit uh ciang hi na khempeuh kisin thei pan, rule of law thupina kisin sak tuk hi ciang a. Den in a Pu Piang in a comment a student loan vai zong gen hun cin. In ko hi tang a cover maw, education 1, education 2 cin, education 2 phadiak a college preparation le funding ci mai ina scholarship zong hi thei, grant zong hi thei, FAFSA khawng zong hi thei, ciang a tuamtuam cin ina i college a ciang sum bang teng kisam. A tomin bang a kidawng pak ding hi leng student loan pen a tawm thei thei hoih. Nei kei leng hoih pen. Tua pen koi ci ding choice koi dan a nei ding maw. Tua ciang Ivy League ta khawng a lut te koi ci lut deuh. Tua ciang ko zong meeting ka nei uh ciang khat veivei bang ko i in close in meeting a ya ei mi Ivy League khawng a kah te a kipan consulting khawng ka nei tua ko mi sam thei zel maw. In tua pen ko i khilte, tua pen pilna lam vai hi in cin. Ei mi citciat a gamdang a omten na thei khawng tam thei lo. US pen ei mi i sang na pang khempeuh a pilpa ding na sang le pilpa khol lo. US public education system a high school phadiak a i nasep dan pen nam nih, nampi nih na sem maw student te huh. Parent, nu le pate lam pan, tua kiciang sang lam pan sangsiate huh ding. Ei Zomite, ei Zomi pekin immigrant te le ei nam neu zaw deuh mivomte ci khawng, Hispanic te ci khawng pen kilang bai pahpah a maw, parenting lam pan a huh ding om lo. Inn pan a homework bawl maw bawl lo maw kicheckpih khol lo. Sang pan report card kipia le nu le paten theihpih lo khol lo. Pawlkhatte bang na smart mahmah na nu le pate signature khawng na thu thei ziau lai uh maw. In tua hin tuate pawl ei lam pan a i kipuah phat ding tampi tak om. In tua pen pilna lam. In ka ngimna hi, Zomi picing lam pen bang hiam cih leh tu ciangciang ei Zomite koikoi ah khangnote pen a kipahtawi ciang sang hoih a lut khat a pil khat kipahtawi ziau. Ko hun ciang ko i hi Zomi Innkuan vai ah ko hun ciang kibang nawn lo maw. Ko ka pahtawite uh pen a pilna tawh kituak a minam a ding bangzah ciang kizang thei hiam? A pil phat kei le zong a pil le hong phamawh lo. A yang a mei thei zahzah tawh minam a ding bang ciang huh hiam? Gente nam le ko ka team te uh kal khat nai nih nai thum kimtang huh te hi ve. In hi tang a sang te pang hun khat ka sap uh ciang minam a ding sep ding ka sap uh ciang buai lua ung ci. I vekpi a US a kiteng kibuai, a buai lo kuamah om lo, sang naupang ko kia team a hong hel, hong kihel hon khat zong na sem kuam uh, sang kah kuam uh. En tua ciang a tua kom pipi a amau minam a ding hong sem thei uh. A tomin gen leng excuse i piak nop le high school kai ciang minam a ding kisem man lo ding, college tun ciang college kai ciang kisem man lo ding. College i man ciang nasep lut tu ciang kisem man lo ding. A sawt lo a zi le ta nei ding. Kei zi le ta nei ta ci ding na kisem man lo ding. I khantawna na kisem man lo ding. Tua pen Zomite paizia a lui khat. Tua pen ko hun ciang ka hi thei zah vua kheng maw. High school a zong kisem thei, college zong kisem thei. College i man ciang zong kisem thei, zi neih khit ciang zong kisem thei. Ta neih khit ciang zong kisem thei. En tua pen ko i culture thak ci ni na tua ko i muhna thak le ka zong ka practice zo maw. In tua hin tua ciang a ei miten i gengen ciang minam khawng puah ding khawng i gengen ciang, i gam khawng lampi khawng bel sam in ko muhna a masa penpen mi i lungsim i mentality i muhna le a mite mahmah puah masa ding. A mite i puah a, a mite hong pil khit a pil bek hi lo, i mipi a ding hong sepsak hi le minam pen damdam a kikhangto ding hi lo maw. In tua hin a lut nuam lai khawng i om khak le ko mai weekend a kipan nung in a ya kei hi tang a na muhna hi text message hong khak thei, tua khit ciang ka Facebook dong no Zomi ah no hong text thei maw, in mai weekend ma nong hih man uh le, mai Friday ma nong contact man uh le maw. Lungdam ei le. Cian mahmah ei Pu Dong No, nuam mah ngei. Zomi Innkuan USA maban lianpi khat le day to day business bangzah dong dingin a nisim maban a na kalsuan thei suak in. Thok i ZIUS talk show sung mah zong bawl hangin a Youth Development Program Director pa hi ta le, Youth Development Program a tanu tapate, sia siamahte tungah nakpi takin lungdam, tuni a tu lian laitak a kah trainees te mah tawh a tungah zong lungdam hi ci, hih panin lungdam a kiko kawm hi ni ei guai. En citakin a diakin US gam a tung, gentehna in gam thumna a tung Zomite sungah bangbang hi leh minam picing i suah theih nading zong Zomi Innkuan USA ngimna bulpi ahih manin, tu tungtangah hih COVID-19 tungtangah bawh zong ki-en pak lehang, i minam dinmun sittel pak lehang, bangbang hi leh i kim i pam ah ei bangmah in ah gam thumna a na tung masa ahi Mongte mah tawh Laos gam pana mualtung mite uh, ei bang tek mah Kawlgam pana mualtung mite ci ni in ah, Mong Laos gam pana mualtung mite ei mai ah na tung uh, Vietnamte zong ei mai thamtham ah na tung uh in. En tuate immigrants te zong hih a diakin Tulsa bangah ci leng a veng a vengah, a diakin Zomite bel hamphatna khat ah ORU, Oral Roberts University kim pana Dr. Do Khamte in a na patkhiat ahih manin tua kim teng mah kitengin South Tulsa ci-in ah a veng, Zomite veng bel a veng hoih mahmah khat hi bilbel in. Tua lo veng dang, Mongte veng, Vietnamte veng i cih zong a veng khat bel om in, ahi hang amau vengte panin ah hih pulnatna tungtang test ci ni in ah, leitung cidam nading tawh kisai a test bel Zomite a kifail masa hi mawk ci mai ni, van gen mai ni. Ei civilization ci ding maw, ei den a budong no ci ding, mentality ci ding maw, ei le ei kipuahphat ding ahi zongin, i upna lam pan ahi zongin, ahih kei leh kumpi thukhunte zuih nading lam panin ah ei immigrant vevete lakah i lawmte bel thanai lo deuh i hih manin, tu tungtang ah test i ong kei phial zongin deihtak i delh lo phamawh ding hi ci a thakin ah kihanthawn nuam hangin, lunghimawh huai khat leuleu ah, CDC hi ta leh health lam pana a expertise ten ah a genna ah pawlkhat in a politics in zong tampi tak sai hi kha in cin, hih pulnatna a ngah a dam kik ten pen natna ngah kik thei nawn lo hi ci a tamzaw in um bek tham loin ngah thei pah nadingin zong dinmun om lo ci. Immune system hoih, antibody a ngah khin zong om ci. Tate antibody a cih zong pen pulnatna ngah ta kei le zong pawl a na hi khin zong pawlkhat om cih khawng zong om in. En hih a damte pawlkhat ka lunghimawh khat leuleu ah, lunghimawh lo, lo liang uh ci ding hiam aw, kei a dam ta hi ing in ah ci-in vak in ah a kim le pam ah zong nang na dam ta phial zongin, en mun khat panin na ngah khak a, nang na thuak lo hangin pen a pua kawikawi carrier maw taw, transporter ci ding maw, a pua kawikawi na hih ding a, mun khat pana na ngah manin na innkuanpihte na lawh kik ding zong lauhuai mahmah veve ding hi. Na khut tungah ahi zongin, na vanzat tungah zong pua thei lai veve hi teh. Ahi hang siavuan pawlkhat in pen damna a ngahsate zong na kik thei veve hi cih pawlkhat in zong mukhia veve ahih ciang, en pawlkhat bang kiciammuih in ah, tua bang kiciammuih a hoih lo khat talk show panin ka gen nop in, en ko mi khempeuh in hih natna a tuak ding bang khat in ah ngaihsun mawk in, ko hih natna ko man ta ung, no man nai lo maw cih bang te pawl maw taw, mi khempeuh en tuah lo a phamawh hi zenzen lo hi. A ngah nai lo ten a ngah lo nadingin ah thu kingetsak in ah kidal huan ni, kihuh ni cih tawh a thakin ah hong gen ve nuam ing ei. En khai le, Pu Suanpi in Zomi Innkuan USA maban hong pulak kawm in ah, nopna dahna lam zong aman hong behlap ding om in cin den in ah, pulnatna lamsang bek tawh gen hi ing in ah, ahi hang dahna lamah tulian laitakin sihna manna a tuak om lai ci ni maw, om ahih manin ah Pu Suanpi in a kim in ah hong gen kik nadingin ah tua amah zahtakna tawh sam kik ing ei. Pu Suanpi, nang hun nong zang thei dia? Hello. Lungdam ei le, Chairman. En gensa mah bangin ah Pasian in a dam teng hong damsak lai ahih manin ah Pasian thu mah ci ni in ah, en tuhun teh thugen siamte zongin ah Pasian thu lamah la lehang, hun nunung zong hi cih khat zongin ah tuat lehang zong ahi thei thu mah hi. In ah a kigensa tampi om ahih manin ah hih COVID-19 tawh kisai in ah tampi tak hih tungtawnin ah lesson learn dingin ci ni a, lesson i lak ding, i sin ding, sin lai i neih dingte pen a thupi ding hi cih Tulsa etteh tekin ah ZIUSA sung ahi zongin mate, gamdang leitung mun tuamtuam ah om ahi zongin ah Zomi omna khempeuh ah hih thu tawh kisai in ah sin lai khat i lak theih ding thupi mahmah ding hi cih tua khat a beisa in ah Tulsa zong a hoih lam dan a a kilamen hi in, Zomi innpi zum bang zong bangbang ahi zongin ah khuahun tawm khat hong kihong zaw deuh ta, Tulsa zong tua ci nawn lo hi teh, hoih inteh ci-in ah kihong kik man phial in, ahi zongin ah i deih loh pen in ah i kikep ahi zongin ah lam khat pan ci lehang, ei mihing lam pan i thanemna zong ahi hiam, ahih kei leh Pasian i geelna sa a omsa hiam bel thei khang in, hong tung kik vat ahih manin ah i Zomi i zum, Tulsa a i innpi zum zong tuni ciang dong a kikhak kik hi cih i nisim maban khat ahi mah bangin ah tua zong a hong zasak to hi pah ning in, tua mah bangin ah i Zomite in hih tawh kisai in ah i mun i mual i omna khempeuh ah lam khat panin ah ei bek a kikem hi lo hang a, ei hangin mi zong a kem hi hang cih tua khat, tua ngaihsun kawm in ah kei ka nat zenzen hangin ah kei bek a na thei hi loin midangte ka lawh loh ding cih tua lungsim tawh i om siam ding cih tua khat hong hat thawt beh nuam ing inah. Tu tung pen den inah a kigensa bang inah leitung ci le sa mah i hih mah bang inah Pasian sehsa i sih ni ding, Pasian ciangtansa cih ahi zongin mata, bangbang ahi zong inah hih COVID-19 hang inah ei Zomi sung i population inah i milip in tual le hang kitam het lo napi in hong nak nawk peuhmah in Zomi innkuan USA huam sunga om Zomi khempeuh ci phial le hang a mimal in le a mimal a om zah le a cina a sana ai kei le hih tawh kisai inah natna hanga a puk a tuk a percent in en le hang sang mahmah kha ding ahih manin mata a mi tua khat mailamah zong tua tungtawnin zong mata in i ngaihsut khawm a tua pen ei a bangci dan hiam cih khat Pasian kiangah zong thu lim nget inah ai kei le zong ei lam panin zong i sep theih om le i sep ding cih tua ban inah hihte hang inah dahna hong tuak ai kei le leitung hong nusia san den na kigensa mate inah July kha 12 ni inah Indianapolis pan inah Pi Cing Za Pum in zong nusia mate. Tua ciang inah Zuzat O President ma Johnny in zong nusia. Tua ciang inah Florida Jacksonville pan inah Reverend Pau Mung Sia Mung in zong nusia. Tua ciang inah Tulsa pan inah Siamah Nuam Cing, tua ciang inah Sia Kap Mang, tua ciang inah David Piang, Khen Piang, i bang inah tu laitak inah ei Zomi sungah nungkal le nungkal, kal nih le tu kikal inah hi COVID-19 hang inah hi zah bang in hong nusiat beh ei phawk khak ciang hi. Tua ahih man inah mailamah zong Pasian in kumpi Hezekiah zong Pasian in a sih ding a ciangtan ahi phial zong inah thu a nget kik ciangin kum 15 a kikhan kik thei, a khan kik thei Pasian ahih manin mataw, eite zong i sih ni ding hong ciangtan hi ta phial mah leh Pasian tungah thu nget kisam hi cih tua khat gen nuam hang. Tua ciang inah genvai tawh kisai inah tua hong nusia teng zong genvai a hong lutte ahi zongin mataw, in tua ciang inah genvai a hong kihel lo khat le nih a om khate ahi zongin a Zomi Innkuan inah a ngah ding uh a kilawm bang, ahih kei leh dahpihna pakkual cih bang inah a kipia ahihna zong zasak nuam pah ing. In tua tawh kizom inah Zomi Innkuan USA inah i genvai kipawlna pen i mitpihte luang kiphamna, ahih kei leh sih kigalna ci phial ding a, luang kiphamna ci leh hang khum zaw in cin, luang kiphamna dinga i neih ahih man inah luang nga ta, aitang ta pen ciang inah a kidong kik thei zel hi na beisa. Ahi zongin tu kum hi COVID-19 hong om khit a kipan ci zen ni inah March kha kim a pan inah COVID-19 tawh a kisi ahih khit lian loh hang COVID-19 hanga a kibehlap natnate tawh mate, in tuate tawh a kisi pen i upmawh sangin hong kinawh peuhmah ahih man inah nung deuh a don ngah ai a kidong khin hi napi in, June kha ci ni, nung deuh a a kidong khin hi napi inah tuna i don kik loh hong phamawh ahih man inah tun July kha 15 ni pan inah don ngah ai khatvei kidong kik hi cih tua mipite i theih ding inah hong zasak nuam ing. In tua tawh kisai inah genvai a lut mi khempeuh in i omna muna, ahih kei leh ei tawh kinai pen, ahih kei leh ei tawh i kipawlna Zomi Innkuan, local Zomi Innkuan a genvai tanute kiangah a kidong zah pen i piak tek ding, tua pen ni 45 sung hi ding inah tun July kha 16 ni pan hi leh August kha bei mate. In tua ciangin a ki-finalize ding hi cih tua Zomi Innkuan USA huam sunga om genvai a lut khempeuh a zaksakna ci ni inah tua tengah mi khat single khat kum 21 tungsiah ahih leh 30 hi ding, nupa a kop khat Ahih leh nupa kop khat ka cih ciangin ah ka nei nai lo nupa maw, 35. Tua ciangin ah nupa kop khat ta khat a neih leh zong 35. Ta nih a neih leh 40 hi ding. Nupa kop khat in ta thum a neih leh 45 hi ding. Nupa kop khat ta li a neih leh 50. Nupa kop khat ta nga a neih leh 55. Nupa kop khat ta guk a neih leh 60. Nupa kop khat ta sagih a neih leh 65 hi ding in ah, tua pen don ngah aitang ah hong kidong ahih manin ah, i omna ciat ah Zomi Innkuan genvai tanute kiangah i piak tek ding cih tua hong zasak nuam ing. In tua lo in ah Zomi Innkuan USA in ah hih genvai tawh kisai ahi zongin ah i nisim nuntaknate, i nisim nasepnate pungman in kizom den. In ah Zomi Innkuan US kiangah huhna hong ngen mate. In Kawlgam lam panate ahi zongin ah i huhna pen i pia in ah, Phaitu a khangno lamte nasepna tawh zaphiatte i zong Zomi Innkuan USA in ah dollar 500 tawh kihuh. Tua ciangin ah India gam a om, Dimapur a om, Kawlgam lam pan Lai Siangtho sang kah, Lai Siangtho sim a om mite zong huh dingah a kigel hi. In tua ciang, kei deuh, dena ka gen Phaitu pen kikhak nai kei ngel in ah, kihuh ding cih dan hi. In ah Bangalore a pen hi zaw. In Bangalore a Zomi sangnaupangte pen dollar 500 tawh huh hi cih. Tua ciangin ah Dimapur a om Zomi Lai Siangtho simte zong huh ding cih a kigel khin hi. Tulaitakin ah Phaitu a omte zong huh dingin ah a kigel laitak ci ni mate, a mong ding zah kigen kikhensat lian nai lo hi cih tua hong correction hong bawl kik nuam ing. Mix up kha ing in ah hong maisak un cih tua hong gen nuam ing ei. Tua lo, i nisim mabante ahih leh online panin ah i sep theih bangin kisem to in ah, ei hih theihna tekin ah, Zomi Innkuan Board of Director te ahi zongin, tanute ahi zongin, ama mun tekah mapang hi cih tua khat hong gen nuam ing ei, lungdam. Tua ciangin ah, a ban khat ah Kawlpi pan a hiah Taikua a om Zomi COVID-19 ten zong, amau nasepna takpi takin ah Zomi Innkuante hong muang uh, hong suang uh ahih manin ah amau nasepna silbawlnate khempeuh ahi thei zah un ah report hong pia tangtang uh hi cih tua zong mipi theihpih dingin hong zasak nuam ing ei, lungdam. Lungdam ei leu, Chairman. Kician ei, Pu Suanpi, nuam mahmah hang ei. Zomi Innkuan USA in hih COVID-19 hun sung mah tawh leitung bup natna a lan laitak mah in ah i hih theih bangin nasep mabante kikalsuan. A diakin genvai ta nasepnate ci ni in ah tua lamsang ah i theihsa mah bangin ah, US leitang tungah sihna man a hong tuak pen tu sung teng hong kinawh kei ahih manin ah, genvai lamah nasemte buai mahmah, ED Pu makaihna tawh ahi zongin, a khit ciang genvai tanupipa Pu Mun Mang i tanupsepna ahi zongin, a munmun a mualmual ah, a khuakhua ah genvai tanute i kitaklah tak mah in mah tawh na nasepna uh tawh i mipi sapite, mual hong lepsak mipi sapite luangphamna pen kikalsuan thei hi cih, ZIUS board tangin a lungdam hong ko kawm ning in. En tua bangmah in ah, dena Pu Suanpi cih takin hih i genvai sum kidon le luang kiphamna pen a tuak khate adingin ahi zongin, mual hong lepsan a innkuanpihte adingin ah tampi takin nuamtuam bek tham loin ah, a diakin hih ci bang hun sia kal sungah, khat le khat ki-itna tawh i luang i kipham pen manpha mahmah hi cih a thakin ah i phawk ding. Tua ahih manin ah hih ci bang sum i kidon kik ciang zong, tawmsia tamsia hong dong mun siu ciat ci peuhmah loin ah, ei mun tuam gam tuam ah om i hih manin i kiphakna le i kidelhna, i Zo ngeina mahmah ah zong, khut ah i tawi tawh i kiphak a, i itna i kilah mah bangin a kilakin kituat in, a mimal in kipha zo lo, kizong kipha thei lo i hih manin ah, i kiphakna le i kigalna mah in ngaihsun in ah i piak tangtang ding. Ei bang lo khat tuak kha leng cih insurance dan a tuat peuhmah loin ah, minam khat i hihna tawh, khua khat tui khat i hihna tawh i kikhualna i ngaihsun a i kipiak ding tua thupi sa mahmah ing. Den in ah Pu Suanpi in hong update na ah, hih len laitakin, US leitang tawh sihna a tuak den in COVID-19 hanga sihna hong tuak teng ka gen sungah, COVID-19 hang ahi lo. Ei pi Cing Za Pum zong kei genna gen kha keng in, tua ama tungtang ah zong ZLUS min tawh dana hong pulak ing. En board tangin a board chairman ka hihna tawh a dah a kap khempeuh tawh kibangin dah hi ung ci tua hong gen beh nuam ing ei. En, tua khit ciang, den in youth development program i gen mah bangin ZIUS i maban tuamtuamte gen beh pong ni in ah, a zum pai lamah ZIUS talk show hong ente tungah zong a kisial kawmpa zong hi ni in, ZIUS kipawlna pen US gam sungah om Zomite khua le tui kipawlna ci ni in ah, civil society organization, CSO, ahih kei leh community based organization suak in ah tangpi kipawlna ahih manin, en zong Zomite, leitung bup a om Zomite i kipawlna tuamtuamte lakah zong a kihat pen dingin a nungta Pasian thupha hong pia in. En US thukhun zui le kipawlna kician khat hihna tawh thukhun zui ci ni in ah, thukhun zui in ah, IRS kici in, Internal Revenue Service mah tawh, tua tungah zong kum sima financial report pen kipuak den hi in ah, US kumpi in tu kum a dingin ah, deadline pen July kha 15 ni in ah hong koihsak un tua. Tua deadline lam mah in ah Zomi Innkuan USA in zong fang hi in ah tutung, beisa kum in ah, i revenue ci ni in ah, 688,000 US dollar, 688,000 val hi in ah, tu kum takteh 615,000, 615,000 val hi ci tua. I revenue mah tawh, i win way ci ni in ah, tua i zatna teng tawh ci leng tu lian laitakin IRS te i form tuatna danin ci ning ci lehang, hih form a kiten laitakin ah amau liability ci ding maw, ei neih le lam teng tawh i tuat ciangin ah 345,000 tawh, ama i tuat dan, ama i seh dan maw, tua danin kiseh thei hi. A financial, bank account balance hi lo in ah, a liability balance ci ni maw, tua bang dan panin ah khat zum lam panin ah ka theihpihna teng hong gen pak ning in. En khai le, lungdam ei. Hih ciang tonpih nungta Pasian tung lungdam, hong en khempeuh tung lungdam in ah, Zomi Innkuan USA min tawh ZIUS talk show i neih sungah bangbang ei zong Zomite minam picing, minam kician khat suah thei nading cih ZIUS kipawlna in ngimna bulpi khatin kinei ahih manin, tua ngimna bulpi a tangtun theih nadingin sep theih bangbangin ma kipanga den in ah, khua tuamtuam ah zong huhna kipuak, social media sungah zong US gam a om Zomite hong kilunghimawh peuhmah, pawlkhat bangin ah an nek tui dawn e le na senpi uh hiam bang ci in ah, a bilbel in ah US gam bel, bangci a thupha ngah mah in om in ah, an nek tui dawn lamsang pen bel a kicing mahmah bilbel hi. En ahi zongin, hih natna a ngah, innkuan bup a natna ngah cihte ahi zongin, an huan ding ahi zongin, zing an nitak an ding zong man lo ahi zongin, bangci le a la man lo cihte a ding bel buaihuai peuhmah ci ni in, meltheih tanau kician a nei lo ta ding haksa peuhmah hi ci bel theihpih ung in, ahi zongin tua bangah a kihuh thei ding khuasungah zong a tangzang nih le thum in, Tulsa bangah zong Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna pan en makaite tanute mah in zong ahi thei zah in ah tanu in ah va hi van zong hi cih bel theihpih ing in. En, tua kawmkawm mah in ah social media sung kigen mah in Zomi Innkuan USA in a maban neu hi Zogam huhna ci in ah tua pen project khat a kinei tawntung den ah, Pu Suanpi cih takin ah, Kawlgam sung hi ta leh, Malaysia hi ta leh, ahih kei leh India gam sungah a om, a cimawh dong tawk a om Zomite pen huhna kipuak tangtang bilbel in, huhna hong ngetna ka leh maw, en a hong ngen khempeuh bel a kipuak zo hi kei, ahi zongin hong kipuak, a kipuakte zong kicing kei in cihna zong hi peuhmah lo. Ahi hang, gam le minam i itna, khua le tui i itna, i minam khat hihna tawh, kipumkhat nading deihna tawh, ahi thei zah ciangin ah kipanpih in ah, den an Pu Suanpi in tampi hong gen bek tham loin, a sawt loin ah, den a ka cih mah tawh, Zomite minam kician, minam picing suah theih nadingin cih, tua maban a mapangte zong kihuh sawm lai hi cih pen bel khat hong gen beh nuam ing. En, tua ka cih ciangin ah, bangbang hi leh, hih ngimna na cihcih uh bang hiam cin, Zomi Movement na cih uh bang hiam cih zong a hong kidong toto suak in. Zomi Innkuan USA in Zomi Movement ka cih uh pen 2016 lai in ah Zomi Khawmpi USA Nashville ah ka bawl uh a, tua mun ah i Zomi Movement cih sak le khang a om Zomite i gen zong kibang khin lo. Pawlkhatte in political party form in Zomi min suangsak in tua tak a MP tu in tua election lut in tua candidate te in a telcing thei ding a ngahna pen Zomi Movement ci uh hi a ci zong om maw. Pawlkhat leuleu in a pawlpi min ding un Zomi phuak in a tua a pawlpi thahat nadingin a hanciamna uh pen Zomi Movement ci uh hi ci. Pawlkhat leuleu in a khua le tui sungah Zomi kipawlna khat phut in a amau Zomi kipawlna in Zomi bup a ding a sem ahi pah lian lo hangin kipawlna dang tawh kidem nadingin ah hanciam in amau min, Zomi min a suang khat in bangci le gual tungtuan theihna in hanciamna uh pen Zomi Movement ci, ci bangin a kigen ngeingai kei ahih manin, tua hi leh Zomi Innkuan USA in Zomi Movement i cih bang hiam? Ci-in ah tampi tak, thu tampi tak, mipil misiam tampi tak zong kisam in, makaite zong kisam, Kawlgam pan a te, hi ta leh India pan a te zong kisam in, tua mun a nunung pen ah a kikhupna ah Zomi Movement i cih pen Zomi nam, Zomite minam picing, minam kician khat a suah theih nading hanciamna, tua minam picing, minam kician a suah theih nading bang kisam. Tua khit ciangin ah minam khat hihna tawh thuneihna bukim ngah theih nading bang kisam. Tuate a hanciamna khempeuh Zomi Movement kici hi. Tua thuneihna bukim i cih pen bang hiam cih leh UN Indigenous People mate, United Nations Declaration of the Rights of Indigenous People mate. Tua sunga hih Indigenous People te i rights tawh kisai self determination ngah theih nading cih tua ngimna tawh hanciamna khempeuh pen Zomi Movement kici hi ci-in ah ZIUSA in tua danin kisang hi. Tun zong a koikoi ah Zomi Movement khat a dingin mapang a om a leh Zomi Innkuan USA in tu lian laitakin pulnatna a om hangin nungta Pasian in hih khuahunsia panin Zomite le leitung zong hong cidamsak lai veve ding hi cih lametna tawh maban kikalsuan veve hi cih tua tuni post COVID-19 Zogam politics gen ma in tua khat hong thu kong honna in hong gen ning in. Tun nung in ah talk show sungah Zogam politics tawh kisai in ah tampi tak gen khin hi hang. A diakin Zogam ka cih ciangin Kawlgam sunga om hi Tedim, a diakin Tedim, Tonzang, Kawlpi sunga om Zomite i politics kalsuan zia mah tawh in tuate tampi tak na gen kha i ung. In tun a ban pen i gen loh phamawh lai ding hi. In 2020 election om ding ahih manin November kha ni 8 ni in ah Kawlgam bup ah gambup kiteelna om ding. Zogam panin zong kua Zogam makai dingin a kiteel ding cih pen tu lian laitakin a kihuaihuai kei laitak hi in ah, Daw Aung San Suu Kyi makaihna tawh a kiphut mah tawh hih NLD party in Tedim Tonzang a panin ah kuanglui ding ci mai nin, kuanglui cih kammal zang ni in ah MP candidate i cihte hih Kawlgam Zogam lamah kuanglui kici in ah kuanglui dingin ah teel khin ta uh. En kongzing ah ahi zongin Kawl a hal ah Kawlte pau kawmpak ni in ah a kigenna ah hih Township Committee, NLD Committee ten a teelte sung panin khat pen bel in State NLD Committee in deih khin tak lo cih khawng zong om, tua pen laih khin uh in ahi hang tua thu kician bang kua kipsak ding cih pen NLD Central Committee sungah a kipuak laitak hi cih tua ciang khat update nei hang in tua khat. A langkhat leuleu ah NUP ten zong amau i candidate ding nidang a Masala Party a kici, Myanmar Socialist Alliance Party a zom ci mai ni in ah, U Ne Win a pan maban a zom tua party in zong ka candidate ding uh teng khin ta ung ci-in ahi hangin ah official tangkona bel nei nai lo. Tua mah bangin ah USDP party in zong ko Tedim Tonzang Zogam sung teng a dingin ah Chin State buppi a dingin ah zong a hampi in ah kiteel khin hi. A sawt lo in ah Central Committee in ah kipsakna tungtawn in ah tangko nung cih ciang hi. En a nung pen ah ZCD a kici Zomi Minsuang, Zomi Democracy, Zomi Congress for Democracy Party in nunga talk show i gen lai-in bel amau i candidate kuanglui ding a teel dan ding uh ciang gen hang in ah. En nung tu kikal sung in ah July kha 16 ni in ah Tedim gam sung panin ah kuanglui ding MP candidate ding bial nih, constituency nih a om in ah, tua bial nih panin ah parliament dawl nih a ding, federal ahih kei leh Pyidaungsu a ding mah tawh, Boho a ding ci ding hiam aw, Pyidaungsu a ding in ah dawl nih a ding hi ta leh, state level a ding, pyine a ding in ah MP hi ta leh Tedim bang ah mun, panmun guk ci ni in, mun guk, mun nga, sorry, mun nga ding hi in ah, Tonzang ah mun li ding hi in ah, Kawlpi ah bel Kawlte zong om ahih manin a diakin Chin Affairs Minister ci uh in ah, tua lamsang a ding hi ta leh, tua khit ciangin ah Zomite tenphat biakna North ci ding maw, West Kawlpi ci ding maw, West Kalaymyo Township ci ni in ah, tua lam a dingin ah Zomite zong a kithawithawi om hi cih ciang hi in ah, ahi zongin ZCD party panin a kithawi bel za khang in, NLD party pan a kithawi khat za khang in, a khit ciangin ah USDP party pan khat a kithawi za khang. Tua khit ciang independent ah social media khawng ah le mi khempeuh zong a thei hi ci, Pu Vum Nang zong. independent a lui ding cih thu kiza in amah direct lian in ka kio lo hang, online a social media ka ki text na tungtawn in amah zong a na kithawi takpi in ahi in. An thu ka ngen ngen ung ta Pasian ung panpih dingin lamen ing. Ka mipi sapi Zomi khempeuh in zong hang pia ding lamen ing ci tua hi in. En hi ci bangin ah, khua le tui a ding, gam le minam a ding a sem a kipiakhia Pu Vum Nang bang zong a lawhcing dingin ah, deihsak hang, thupha pia hang mata. En Tedim le Tonzang ah bel ZCD in amau candidate ding pen July kha 16 ni in ah Tedim lian ah delegate ci in ah khua tuamtuam pan ah a kah mata. En gentehna in ah khua khat pan in ah delegate nih ta ci in ah seh uh in ah tua delegate nihte in ah Tedim ah va pai in amau ballot ci ding hiam aw, vote ci ding hiam, laidal tungah kuanglui mimal 11 i min tua khum uh in ah. En a masa in bel hi a kuanglui nuamte in ah, Tedim myone, Tedim Township a ding in ah, a lui nuam khempeuh in ci in ah tua bial, tua bial a thu in bel bial nih a om hi in ah, Tedim North le Tedim South ci mai ni in ah, Tedim North le Tedim South a dingin cih lian hi kei zaw hen la, Tedim Township bup a dingin ah a bial, bang ci le kuanglui nuam khempeuh in na min hong pia un ci in ah, a min in bel Township Committee min tawh a kaikhawm hi kei in, CEC min tawh zong hi kei in, ZCD zong amah party a tam lua hi lo hang a dawldawl in a na om na hi nong in ah, Township Committee om, State Level Committee om, Central Executive Committee na om in, tua pen State Level Committee Chairman ahi Pu Suan No Im, kamah ka thah, Kawlte pau le kamah ka thah ci ni in ah, han initiative lakna tawh hi bang ci ding hiam, delegate ten vote khia ding ci a a na vaihawm uh na hi. En tua delegate a sap uh ciang, Tedim North a ding le Tedim South a dingin cin khen leuleu in, a kuanglui ding a sap in bel Township buppi a ding ci in ah ngen in ahi hang, vote a khiatsak tak ciangin ah, Tedim North lamate pen a tuam, Tedim South lama dingte pen a tuam ci in ah, tua mi 11 sung panin ah thum ta, thum ta teelsak cih ciang, tua vote a khia a pai khua tuamtuam pana a ZCD makaite tung panin za sawn ang. En tua pen lamdang bilbel khat a bel, gam tuamtuam ah vote rigging cih dan a minthang bang, tua bang gan a bang ci dia politics lam Kawlte pau le a yen cet a tak khin, kimawl dan a siam khin gam khawng hi leng bel, makaite in ah bang ngaihsutna om ai tam, tu hun ciang communication zong manlang mahmah thakhat thu in ah, tua vote a kikhiat ni mah in ah sim pah leu zong hi thei napi bang hangin tutan vei sim lo hiam cih mah tawh a kikal sungah Kawlte pau le cian pha nai kei zongin, bel hei nuam ai tam cih tampi takin zong ummawhna le muanmawhna zong kinei. In ahi zongin, Zomite a ding a diakin Kawlgam sungah om Zomite a dingin tua cizah ciang dong ding a politics lamah, ai kel election politics lamah, bang ci a kibel hei cih dan, vote rigging cih dan mah tawh tua zah dong dingin ah lungsim gelna ciang taktak dinmun kitung nai sam lo ding hi cih kei mimal in a hoih lamin lamen ing. Bek tham lo in ah ZCD thubulphuh ahi thumanna le diktatna ai kei le, thumanna le diktatna in gam hoih hi cih ai, cih Lai Siangtho kammal a bulphuh mah bangin makaiten zong kician tak le thuman tak le diktatna mah tawh semin bawl ding uh hi cih kei bangin bel muang hi. En tua mah bangin ah, makaiten a gen thei zel mah bangin thungetna mah kisam a cih mah bangin thungetna tawh tha i piak ding hi inteh. En 16 ni a vote kikhia teng pen tu lian laitakin amau i bizu ai kei le cabinet sungah tawh kikalh, cabi kikalh hi ci in ah, a tua pen kua in en thei ding, kua in en thei lo ding cih lian bel en zong theihpih khangin a genna tungtang uah le social media kong zingah i zaksawnna ah amau official press conference a neih lian lo hang makaite tungah i kithuzakna tungtawn in ah, CEC Central Executive Committee in July kha 27 ni ciangin ah tua ballot ci ni in ah tua vote lai ip teng hong dingin tua sung panin ah tam a ngah pen teng pen ZCD MP candidate ding a telcing hi ding, ci hi diudeu nong in ah lam khat panin le hang, US gam bang dan mah in ah primary election ci ni in ah primary election limtaka kibawl in, ka gen thei zel, civil government, civilian government ci ding mah democracy government a kiphuh zawh kei bangin a tam nihna pan ding a ka ngaihsut Kawlgam in bel U Thein Sein tamara hi lai a kipan hi ci in ah. Hang, NLD bangin bel amau a ngah tak ciang a kipan pan hi ci uh in ah. En tua bang ding dinmun tam nihna pan ding in ah hi primary election a bawl bel Kawlgam bup a ding in ah, a masa pen zong hi kha in cin zong, bang democracy diktak, democracy diktak a zang masa pen zong hi kha in cin, party lianpi ahi USDP ahi zong NLD ahi zong tuate bangin zong thei leh zahtak tuam mahmah dingin lamen ing. Tua ka gen ciang a party a phat kei le a gum kei bel hi tuan keng in ah, kei a bel a thu a system ci ni mah, democracy dan, zuih dan tua gen hi ing in, a hiang pawlkhat leuleu in ah, hih ci bang party neu khat ahi zongin minam party a diakin, Kawlte pau le taina party, ethnic party khat peuh in ah, amah volume tawh, amah dinmun tawh kituak in ah, hih primary election a bawl sangin Central Executive Committee mah in ah full power nei dingin amau MP election ah, ahih kei leh election ah a telcing theih nadingin mipil misiam ahih kei leh gam le minam a it takpi in party sungah a citak le a thuman party a gum tawntung ding mah ta, party sungah a faithful ci ni in ah, party a gum ni, party policy bangah a kalsuan dingte teel zaw in, seh zaw in, cial zaw le hoih ding hi a ci bangin ah, politics lamah experience a nei, ka Zomite dinmun, Zomite context a tel pha mahmah tampi takin zong idea pia in um ing. Kei tungah zong tua hong kigen sawn zong om. Ahi zongin makaite gelna ah tutung election tungtang ah delegates ten teel ding cih hong kalsuan ahi te zong lah lam khat panin ah, bang ci ding a, khantohna mahmah khat in ngaihsun in. A thupi ah mipite in ah tua system, tua zia le tong pen i telsiam ding le i zatsiam ding thupi peuhmah in cin, tua mah bangin makaite in zong ina i gen, ZCD thubulphuh ahi, thumanna le diktatna mah tawh hong nasep takpi ding uh tua bel thupi peuhmah ngel in cin, i theihsa mah bangin Tonzang bang ci le hang, delegates te in Tonzang a va pai in vo va khia, Tonzang Township Committee te in van ci bang zong hi khol lo leuleu in ah, state committee, state ZCD committee pan a makaite in ah, palai khat sawl in ah, palai in ah tua ballot pen a va kaikhawm ziau cih khawng in, lam khat pan tua ci zah ciang zongin zong picing nai lo zong hi kha mah ni. In a thupi penpen ah, party sungah minam khat ahi zongin, minam minsuang ahi zongin, minam minsuang lo gambup party khat ahi zongin, i kimakaihna ah Zomite pen tualniam mahmah lai, ahih kei leh tuantual mah, khantohna lamah tuantual mahmah lai i hih manin, thumanna le diktatna mah tawh i sep ding pen kei bangin thupi sa pen ing. In July kha 27 ni ciangin ah, tua a kiteel teng Tonzang le Tedim pen CC meeting sung pan ah hong hung khia ding uh cih thu za hangin, a diakdiakin Zomi Innkuan USA kipan, sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite, Zomi khempeuh in hih pen kidawh gige, kimitsun gige hi cih pen makaite zong tungah zong theisak nuam ing. Hih ZIUSA talk show hong enten zong za nuam ni cih thei ing. In a hang pen, a diakin Zomi Innkuan USA in zong ZCD pen political party ahih manin kipawl in kigum in cih hi peuhmah kei in, dena ka gen ZIUSA i ngimna bulpi sungah Zomite minam picing, minam kician khat suak ding, suah theih nading cih ngimna i neih mah bangin 2019 February kha bangin ah leitung bup a om Zomi makai khempeuh kikaikhawm in Malaysia Kuala Lumpur bangah zong a khawmpi kibawl in ah, a ni thum sung bang khawmpi a kibawlna sungah minam picing suah theih nading, minam thuneihna bukim ngah theih nading mah, a ciangciang pan gen ina, parliament sung panin ah hanciamten hanciam ding, ci mai nin, thagui thatang suangin, thagui thatang suangin gamnuai pan a hanciamten zong tua ngimna khat mah bulphuh in hanciam ding, tua bangin khua le tui kipawlnate in zong tua ngimna mah tawh kalsuan ding cih pen kithuminna kineihna tungtawnin, kei bangin Zogam ah a party sangin a mi a makaite in ah tua bang ngimna hong thukimpih ding a om a leh, NLD pan ahi a, USDP ahi a, ZCD pan ahi zongin, Zomite in minam kician, minam picing khat hih theih nading, Zomite in thuneihna bukim ahi, hih Kawlte pau le tainate in ah kupai ocho queen, ahih kei leh kupai te than queen, self determination ngah theih nadingin a hanciam Zogam makai ding kithawi kuang lui om nak leh pen bel, thungetna tawh ahi zongin, i hih theihna pan ahi zongin, a mimal in sum le pai tawh panpih theih om kei in, thagui thatang tawh zong, vote tawh zong, tuipi gal khat pan panpih theih ding om kei in, ahi zongin thungetna tawh hi ta leh, ei i kim le paam, i khua, i khuapih tuipi, i nu i pa i sanggamte, i veng i paamte in ah tua bangte tha a piak nadingun bel hanthawn nuam peuhmah ing cih kei mimal sandan tawh hong gen beh nuam ing in, gen na in ah USD party panin ah kei hong teel le uh cin, Zomite in ah thuneihna bukim a ngah nadingin ma ka pang ding a, ahi zongin USDP party sung kilamzia sungah, state tungtawnin ah ka kal thu ka sun phot kul ding a, state panin ah hong kipass a leh ahi zongin parliament ah ka thusun theih nadingin Central Executive Committee in hong phal a, hong phal kei zongin thu ka sung teitei ding hi cih bang a, USDP party pan kuang lui khat bang om leh bel, kei bangin hih pah kan a om nuak ding hiam ci a, a panpih nuam pawl hi pah ding hi. Thu a ngetsak nuam pawl zong hi pah kha mai ding hi. Tua bangmah in ah ZCD party panin ah ko i policy hih bang hi mataw, Zomite in federal ngah theih nading, ahih kei leh Zomi state ngah theih nadingin cih bang danin ZIC KL ci ni in ah thukhun, ZIC KL khawmpi mataw, Kuala Lumpur a kibawl leitung bup Zomite minam khawmpi a thukimna bangin, thukhensatna bangin MP ngah peuhmah leng bel tua thukimnate, thukhensatnate a tangtun theih nadingin ka dinmun panin mapang ni a ci khawng hong om peuhmah leh bel kei bangin bel thanak piang nop mahmah ding hing ci, kei bangin gen ngam, tuni a holimna sungah gen nuam ing. Hia ka lawmte, hi tengah Pu Dr. Do Khup le Pu Suanpi om lai in amau muhna zong bang ciang hiam cih gen ni in, tua tawh kisai holimna neih sawm ni in ah. Hi pen Kawlte pau a lup the ball ci ding, open discussion ci ding maw, forum dan ci ding maw, talk show ahih manin ah suak taktak in ah kuppih thei dingin hong ni in ah. En masa in ah Dr. Do Khup in tua news kong update kong gen teng mataw, tua ciang tawh kisai nang i Kawlte pau tongtatchet ahih kei leh comments na nei hiam? A masa in maw, en tua lo a party dangte dinmun e leh nang koi ciangin ah mu na hiam? En a sawt lo in ah election zong tungkuan ahi ding ahih manin a diakin typical kai Zomite ne leh koici bangin ah pan nakpih thei ding hiam? Kawlgam thukhun zui in ah vote long, vote vel khia thei khang, tuate tha le ngal tawh zong panpih thei khang, sum le pai tawh zong panpih thei khang. Ahi zongin thungetna le ei kizoppih kim le pamte tungtawnin ah zong a mun a mual ah vote tang khat a neite sangin zong kipanpihna in lian zaw mai thei ahih manin ah, hi tengah Dr. Do Khup le Pu Suanpi in amau muhna hong gen nadingin ah cial ingin, Dr. Do Khup nang nong pan thei dia maw? Lungdam ei, moderator pu. In Kawlgam lamah a vote dingte, moderator pu cih dan mah in ah, gamdang panin ah i gen ngen hang ei a vote a lian hi lo ding suak i hi ciangin ah, in Zogam a vote a dingte pen muanhuai thei mahmah sa ing. Tua in amau zong a vote ding uh pen thei kim ciat phial ta dingin ah lamen ing. Tua hi in, tua khit ciangin ah, hih politic i cih leuleu pen a diakdiakin ah hih i election hun ciang candidate zong a lut ding om in, kei tua lamah vote ning, kei le kei tua party hing cih kinei ciat khin pian in sensitive veve hi in, tua pen kei muhna, kei mimal muhna suak in, khatpeuh in ah nong telsiam ding uh maw, tua bangci dia, tua hi in ah, tua khit ciangin ah ka gen nop bulpi ah tutung pen a nih veina, a pi in ah a nih veina ci mai leng kum 5 zong a bei ding hi ta in, i experience a paizia zong kithei zaw deuh ta dingin a lamen ing. I Kawlgam naingan zi zong a mi pen ki-inform zaw deuh ding ci suak in, a beisa hun in ah i tua ci le kitua ci thei cih pen i theih ding hoih, hoih taka i etphat ding cih tua. In tua party hoih kei, tua candidate hoih kei, tua hoih cih sangin a huampi in ah kei gen nop in ah, in naingan zi cih pen a diakdiak in ah election ciang pen king ai kei le chess dan mah in ah a kikhinkhial thei zong suak in, upmawh dan in ah zong kilawhcing thei lo cih pen ah i theihsa dan hi. US bang ai le party lian nih hi in, party neu pawlkhat om hang khuasuak zo lo ci mai leng. Ai zong hi parliamentary leuleu ah pen party khat in ah tam a zawh vet leh tua government a form thei in ah, tam a zawh kei leh coalition, alliance kipawlpih ding zawn in tua dung a pen government a form cih tua i theihsa dan suak in. In tutung zong pen government a form zo party khat bek om ding maw, om lo ding maw ci zong om thei tuan lo. In a beisa hun a zong pen NLD pen thahat ding ci kithei. NLD tawh kum 25 bang a sem, bang ci dia, mapang khawm ZCD in zong a diakdiak a NLD vak mah tawh zong a kiran hi khin in, tua tungtawn in a zong hamphatna ngah ding ci zong mi tampi tak i lametna tawh ZCD zong a kivote hi in, tuhun ciang pawlkhat in a lamet dan bang lo sa hi in, ai zong tua pen a kithei khol zong hi khol lo in, ai zong zia hun lai zong pen a tua ding dinmun, tua dinmun dingin a zong a kisa zong kiom khol lo ci mai leng. NLD, tua pen ZCD mawhna khelhna zong hi khin sam khol loin, khuahun paizia zong om in, tua khit ciangin ah zong NLD ten zong amau i mapanzia zong hong laih ci leng a kikhial lo dingin, tua teng khempeuh pen ZCD khawng mawhbuaksak ngai ding zong bel hi khin sam lo dingin ah mu ing, kei ngaihsutna in. A huampi ka gen nop bulpi ah, nam thum, bang cia thum a ngaihsun le i Zomi dinmun, hi moderator pu'n zong Zomi movement hong ngen in a bangci kalsuan ding hiam cih ei a huampi in ah ngaihsun le, gentehna bangin ah ZRO hi in ah Zomi reunification in gam thum kigawm ding cih dan in ah, ei bangci le ei i lai a zah in ah a thu omzia in, ahi zong i sepna le i matutna en leng pen kikhai mahmah ci mai leng in. Tua ciang ZCD ten zong a gimna li ah a masa bang Chin Asa Zomi uh khaw sui cih dan in, tua mah zong tu dong a len lai a ding dan in ah kei telna dan hi in ah. In tua pen a huam, Chin ciama Zomi lian sakhang in ah tua thupi ci a a mu zong om. Ahi zong a Zomi sang lo, a deih lote leuleu ciangin ah amau ahi Zomi ten Chin tang in ah a laih nuamte ahi ci a kipawl ngam lohna le, ei pawl hi kei, Zomi in ah ei hong pongsawng kei, ei hong huam kei ci a kidalna dan in a nei zaw in ah kipawlkhopna in zong hong lem loh hun zong om ci dan in, tua teng pen bangci ding ci dan in. Nam nihna om sak sa ing kei, kei bang hi, tawlanzi bang i et ciangin ah KNU te bang ahih leh kum 50 val bang a dodo khin hi in ah, nung deuh in ah, a bupite khat a sih lai in ah Facebook a comment te ka et ciangin ah, pawlkhat i a comment ah bel pawlkhat ten a pakta om in, pawlkhat ten kum 50 val bang i do, i khangno tampi tak si in ah i metna bang hiam, kikhen lawh lai, DKBA cih khawng tawh cih dan in, bang ci a paizia pen khial a sa mahmah, comment zong tampi tak sim ta in cih dan in. Ahi zong gentehna bangin ah Zoro te, Pu Thang Mawia, mate ZRO ahi lo, Zoro te Pu Thang Mawia in ah moderator pu tawh zong ko, Pu Thang Mawi tawh ko UN a kah khawm ngei hi in ah, hi New York a bang pai zel ciang kikum zel in. Pu Thang Mawi a nong Zo tawh kigawm ding na cih leuleu pen, Mizo te mahmah in ah zong, Aizawl mahmah zong nang influence zo na hiam? Zo innpui khawng na hi hangin ah na mite mahmah zong Zo lo a bang ci in ah ci leuleu. A vawh kei khangah zong ka zawh kei le ka tu ka ta khangah cih dan in ama gimna pen tua dan hong hi vet in, tua dan zong, tua dan in ah tua dan in a gim ding hi le letnet kai ai kei le koi ciang huam ding, tu tungah pen kitung nai lo in a mailamah i tuita khangah cih dan ah i pai le zong pen i gim ding pawlkhat zong om. Ai kei le i lampi khial khin hiam ci a zong i ngaihsut ding zong om thei hi veve. Kei bang Zomi state ci in a, a piang thei ding mah hiam a phin nai ci. Piang thei lo om lo, ei khangah a pian kei le zong i tuita khangah i ci le zong thu khat in. I Kawlgam ah pen state tampi tak khen nuam lo ding, tua khit ciangin a Chin state pan zong ei 25% khawng bek hi in a, tua Zomi state pen lamet om kei, tua pen negative lua in a zong lem kei cih lamah ngaihsun ding maw? Cih dan a i hih le pen ei Zomi cih tawh zong i kalsuan le zong ei teng a pom teng a dingin a Zomi hi in a dang, Chin state leuleu ciangin a i lawmte kipawl theih nadingin a zong Chin a sa Zomi uh khawsu i ci nawn lo dingin ei teng kipomsak vet dingin a, Chin state pan in a ei zong i kipawl loh ciangin a kisum veve ai ciang cih dan lam in a pang zaw ding maw cih dan in. Federal khawng gen kei in a Zomi state dan a hi leng bel thu khat hi in a, ai zong a federal mah ong aw khat mah le zong ei pen Chin state pan zong 25% khawng bek hi in a, a federal pan zong pen ei a pan pen mi mah tawh, i sanggam dangte mah tawh kipawlkhop ding dan hong suak in tua mun tia zong bang ci hiam cih dan in i Zomi movement i aw khatte in a pen ong bang lam ong khak hiam cih dan in. Ei a pen a normal hiam cih le normal sa lel kai ve maw? Ei a zong normal in a i gambup a minamte i vaihawm dan zong normal. Thau khawng tawi ai kei le amau i minamte thupisak in a deihtak a hih kei te bang AA te khawng bang ahi le deihtak a hih kei in a normal ei a te kipum kei in a. Ai khat veve ciang a normal lua pen bel ang cia lawhcinna lam ang pai khol lo ci mai lang. Mi a tawh a normal khol lo dan a hong sem thei ziau pen i sanggam Khalkhate bang pen hong normal khol lo lel in amau opportunity dan hong zui thei lel in a hun zui a galkap pumpi tawh zong sem in a NLD hun ciang zong sem in ci dan a amau i a ta chiat nading dan a hong lut thei ziau in tua ding khat pen tua bang ciangin a zong kihampha zaw thei ci dan in. Tua te bang US khawng bang hi leh a pawlkhat in a ngaihsun thei in a Tulsa khawng ah Zomi tam ai ciangin a ci dan in a kiphat na lo in a i di pu bang ai leh Tennessee mi tam lel ai cia ci in a man small business tuamtuam hong kuan thei ziau ci dan in ngaihsun leng a normal khol lo khat a hoih tak a a mu theite a panin a pen opportunity pen hong ngah thei ziau ci dan in kei ka gen nop in a in Zomite zong ei tawh kituak a pen bang hiam, ei strong point pen bang hiam ci khat in a en thei tek leng zong pen a huampin zong gen leng politic lam zong ei a Chin ai zong in a Zomi tawh ai zong in a kilimit veve dan suak in ei gamdang ah kiom kei in a a tamzaw pen a tul sim bang a high school bang a kigraduate kuankuan ta ding dan hi in a Pinero te na Kawlgam khawng pan in a pilna sin bang ahih leh a beisa hun a kei theihna ciang a bang a tul kim teng khawng mah tul sang tawm zaw thei, tul sang tam zaw thei kum khat a US a student visa khawng tawh pai pan suak in ei pen i tawmna tawh kizui a pen pilna sin zong tam kei in a tua pilna sin lam zong deih takin a hak kei in a tua kiciang in a gamdang pan zong hoih takin a investment pawlkhat khawng kinei thei in a tua lamsang zong pen ei strong point lam zong hi ding ci dan in tua hi in a ei i dinmun val khol lopi khat ei san lo khawng khat ah i gel khial kha le zong i bang ci dia kitakhial thei veve ci dan in a normal tak lo khat in a ngaihsun leng ci dan in a hong khup leng i nainganzi vai zong khat veivei pen a normal lua ei a bek ci tentan a ci dan a i aw khat luat ciang tua pen kilamkhak tawh kibang thei in a gente bang in a Zomi party deih tak a hi kei in a deih bang ci dia ci kei in a ei Zomi mah ei mah ci kei in ai zong tua in a koi ciang hong tunpih ci ciang kan khol lo a Chin a sa Zomi uh ci dan khawng a hi kei lai in a mi a tawh i aw khat kei zong in a mi in a Zomi hong theihna ciang ding ci dan a i hih sam hang a sawtsawt ciang in a i tel pen a gamdang a omte zong phen ei a diakdiak a sum le pai le nuntakna nop zon nading a diakdiak a tu le tate hamphat nading ci tawh Zogam zong a ki bang cia Zogam a zong om nawn lo a a kitaisan a gamdang a a kipemtate dan suak in a sawtna ciang pen mipi in a khantohna mah le mailam a ding mah khual kei mah suak in tua dinmun zong focus a hi thei dingin bang cia lamkhakpi dan khat a deih tak a i minam le vai khat peuhpeuh zong i zang khial thei ci dan suak in a sawtna ciang in a ei i mimal bang ci dia i khantohna khat a khaktan thei kipawlna khat minam kipawlna minam party khat i hih khak ding zong kidop huai in tua dan dinmun zong in a minam party in zong tua ahih leh zong i mite i hamphat nading koi dan hiam kipawlna in zong bang hiam ci focus a mimal individual development zong hoih tak a i ngaihsut siam ding ci dan in a bang ci dia a huampi in a ngaihsun in a kilam pha mahmah leng ci lam hi zaw pian ei kei muhna dan a maw a normal lua in a mi a tawh kibang lua in a i ngaihsut ciang pen a khuazi khat pen kimu lo thei ci dan suak in tutung a zong a beisa hun in a hih tui i thun ciang in a bang pul maw pul lo maw ci khat vei sin khin in a tua bang tawh kibang tektek mah pen bel khat vei va sin kik leng pen a tua mah hih nading zong pen a lala tampi tak ngom ci dan in ZCD zong pen a beisa hun dan mah hong ki reform kei leh mai kum nga zong hi ci ding ci khat pen bangbang zong a NLD in a government a form zo kei a mualtung mi tawh kipawl ding a ci sa mang ei a zong citak khol lo veve in ci dan in ZCD zong i vote in i awk khat leng bang ciang reform a a beisa hun in a bang lesson la niam cihna zong dungzui ah i et phan mahmah ding. NLD tawh zong pen min ngah ta ci a zong en a kingah pah ding zong hi khin ngai khol lo in koi dan in a kalsuan ding hiam cih khat in a diakdiak a pen bangbang i ci zong kei i muhna bel A beisa hun in ah zong ZCD in ah mun guk ngah in ah mun kua lak pan cih dan in a vekpi in ah tawm tek bek hi ngah tek veve ding in ah a tam a tawm bek om ding ahi zong i Zomi hihna teng bang ci sem khawm thei ding. I hamphatna koici aw khat thei khawm ding cih tua i ngaihsut tek ding. Mipi in zong vei mahmah laitak i Zoom meeting a kipan zong hi in tua pen ei pen i mainawt dan pen kipan in ah lam hoih lam a lut ta in tua dung i zop thei a, i kikup beh thei a, ei i Zomi hihna tawh ei i opportunity mite i hamphatna ei strong point ding i mat khak ding a bang strong point ei hamphatna bang hiam cih zong ken kei lian i muhna bel om sam in ah zong pen Zomi a ding zong bang hoih ding hiam ci a kikum a i ngaihsut phat ding cih tua hi mai e. Lungdam ei leh moderator pu. Thupi sa ngei. En bangbang hi leh a tawpna Zogam le Zomi a dingin bang lampang hoih pen hiam cih mah hong tun in cin mah dan a cih takin ah a beisa in ah ZCD in term khat sung kum 5 sung a cing ding hi ta in tua munah bang ciangah ma hong pang khin a, ahih kei leh bang munah kisam hiam cih pen na cih takin review, ahih kei leh reform. En hih lamah business ahi zongin company nasepna khat peuh a kigen ciang ei i model khat ahih kei leh i sep ngeisa khat failure, fail khat a ngah mah leh tua a fail kik pen a project dang ahih kei leh fiscal year kik khat peuh ciangin tua model mah tawh i sep kik mawk a level bang ci dia a mangpa in zong lo thei pak keng in ah in kawm pen i tal tawh a phuphu mah tawh kibang ding a ci mah bangin mah ta a beisa a hi ciang dinmun kibang in a beisa in hi ci bang a kikalsuan in en tampi tak lawhcin ding, lawhcinna tampi om teh hang lawhcin ding a a kilawm leh mipi le tangpi in lawhcing ding a a lamet tampi tak zong kilawhcing khin khol lo. A langkhat leuleu ah Dr. Do Khup cih takin a lawhcin lohna a hang zong a ZCD MP te le a makaite hang zong hi khin sam lo. Tulaitak Kawlgam dinmun hang tampi tak zong hi ci bang dan mah ta. En a thupi ah Dr. Do Khup gen thupi ka sak a thu mahmah mate amau i ngimna taktak bang a hiam cih pen a diakin sak le khang sim le mal ti bika khalam Zomite in ei le ei i minam sungah ei ki reform, ei ki review ding mah a kisam pen thu tawh kalsuan ding. ZORO ahi zongin, ZRO ahi zongin, ZIUS ahi zongin, ZYA ahi zongin, tua a diakin gamvai ah madawk a mapang ZCD a kipan tate party lianpi ahi NLD sunga om Zomite na in mataw bang hiam i ngimna taktak, i ngimna tangtun nadingin bangci kalsuan i hiam cih tua mah zong a hun a hun zui in a diakin tun election year hong suak bangci le political, ahih kei leh election politics hun hong tung zel ahih manin tua sung mah in zong tangpi in zong i review ding bel hong kisam peuhmah in cin. In citakin 2015 tawh tena in ah 2020 election bel mipi in zong la hi lamte pa le awareness ci ding in ah thu le la tampi tak hong thei khin. A beisa kum in hi ci bangin ah campaign hong pai uh a, hi ci bangin ah tangtung hi, tangtung lo hi ci hong thei khin ta ding uh ta. En tua hi teh a thupi pen ah tulian laitakin ah Zomite sungah zong sak le khang ah i khangto peuhmah ta in politics lam hi ta leh khantona lam, Zogam khantona lam a ding a kipan mipi misiam zong tampi hong om, Zoom meeting hi ta leh forum hi ta leh, gentehna in Pastor Talk a kipan maw taw. Tuate tampi tak a mipi misiam tampi takin zong thu hong gen khin ta in. En a dahhuai khat a bel tua mun a om mipil misiamte le gam makai ding a kilawm, gam makai thei ding a thuthei tampi takin ah kei tu tungin ah MP kuang lui ding kithawh ning a ci khat zong om kei bilbal in tua mun a bel a langkhat leuleu pan maw taw en kik ni ci le hang. A gengen a i om bangin a gengen ding le thingtheng maw taw thu a sungsung ding, thu a pulaklak ding i om bangin a tua a kithupulakte, a gente, a kikumte sung pan zong a semkhet zek ding, a vokman zek ding mah zong, a suangtat sat ding mah zong a om zek kei a leh ei i gengen bek tawh zong piang thei khin sam lo dingin a kithuai om lohte bang khat veivei mi khut a gul man nuam peuh a tamzaw i tam i cih hun zong bang om ci mai ni maw. En a lam khat pan nang zong na tua cici gen uh hang a diakin bena Dr. Do Khup citakin tuipiga kharam Zomite in zong a vote a khia zong vote tang khat zong na nei hi lo pi uh cin a hun a hun in zong gen thei zel ingin Zangkong ma tanaute zong lawm le gualte zong maingapna tawh hong ci un. No na gengen pongmang vok a khia thei lai lo, vok a nei lai hi lo cin tua hi leh nang zong Zogam thu mah vei cina gen cina maw taw tu tungin a MP tua hoihsa ing. Tua Kuang Lui le a mi maw pi cih gengen hi lo na hiam? Zoom ah zong gen hi lo na hiam? Tua hi leh nang tua na MP gente a mi maw a party na cihte Tedim Tonzang a omte a dingin vote tang khat na nei hiam ci leh a ken bel nei sam keng, kei bel Mandalay pan, kei pen Zangkong pan a vote khen ing cin a kibang. Ko zong tuipi gal khat a omten zong ya US ah November ciang man zong election om dingin ko mun a bel ko zong vote tang khat mah nei, ko i makai ding ko teel ding. Zangkong a ten zong amau makai ding amau teel ding. En ai hang Zangkong a om Kawlpi a om ten Zogam thu mah a kigen i ciang i gen khop ding mah, i kikup khop ding mah, Dr. Do Khup cih takin Zogam khantoh nading pen koi panin sem ni hiam cin topic khat a behlap lai ding suak le hang mailam mun a zong zop ding hin cin. En a mi siksan zaw ding maw, a party siksan zaw ding cih khong maw ta. En dena ka gen sa mah bangin kei bangin bel tuipi gal khat panin a mi le a party sangin a en ZIUS dinmun pan a gen ding hi leng ZIUS i ngimna bulpi tangtun nading a mang pang ding peuhmah cihnopna zong a mi zong hi thei, a party zong hi thei. En tua mah bangin a mimal thu in gen ni, gen leuleu ni ci le hang ei bangin bel bangbang hi leh tu khang hun pen mi zong pil ta, mipil misiam zong tam ta, kim le pam ah zong politics ei sangah thei zaw a diakin tu lian laitaka political party a om sunte sung pana a diakin Tedim Tonzang sung pana makaite sangin en nisim business, day to day business ah party business a sem thei zaw, administration a siam zaw, ai kei le political issues, ai kei le rule of law, good governance, mate leadership capacity a nei zaw pen tampi tak om in tuate mai-ah, hih khangthakte mai-ah Zogam makai MP Kuang Lui ding i teel takte bel mimal capacity bel kinaksap mahmah ding hi ci pen a thakin makaite na ang zak a le zong tua theisak nuam ing, tangpi nong zak a le zong theisak nuam ing. En tua hi teh me Kuang Lui a kici MP candidate a ngen ahi zong tua a kiseh khinte in zong tua dinmun nong lak ngam ding uh le tua dinmun nong neih takpi ding uh a kisap le zong tu bang mah in zong na kithawi kholhkholh ding uh. En tate social media zong hat mahmah ta, social media zong manlang mahmah ta ai ciang thumanna le diktatna mah siksan ding, thu tangma zong gen ding, pilna siamna ai zongin kivaknate zong mantak mah in pulak ngam ding. En kei Zogam makai ding ka hi cia politician kician tak mah in zong a dingtang ngamte mah zong hong lawhcing ding hi cih deihsak ing. En hih tawh kisai in ah Pu Suanpi in ama muhna gensak lai ni in. En mailam ah zong a mi maw a party cih zong gen to lai ni. Pu Suanpi nang hun nong zang dia i nei lai sun teng. Oh, lungdam e. In Zomi Zogam a ding a sem, a khatna Zomi Zogam a ding a sem pen mah a thupi pen hi ding hi cih tua tawh thu pan zen phot dih ni. Bang hang hiam cih leh party a kici bel Zomi le Zogam a ding a sep theih nadinga party kibawl hi phot ei te maw. En gentehna ZCD bek, ZCD om ai te ZCD i gen kha pahpah hi. ZCD a kici zong pen amau minam le gam a ding sep utna lungsim a hong neih uh takteh, mimal a i om sangin a kipawlkhawm ni in a party khat phut ni in a tua tungtawn in a sem ni cih khat tawh a hong hih uh hi. Tuate koi kipawlna, koi party, ZCD, ZCD lo cih hi lo in a minam a ding le gam a ding a sem thei ding kipawlna, ai kei le party, naingan ding ci le party in a, ahih nak leh pen i Zomite a ding a hoih hi ci-in a kei bangin a kei mimal muhna maw, ZIUSA muhna bangin a kei mimal muhna in gen nuam ing. I cihsa mah bangin a i minam sung pen khatna i zat siam het kei leh i biakna sung a i kikhen mah bangin a siang gen le hang, i danin gen le hang, i biakna sung pen galkap kumpi hun sung nangawn in a suahtakna tan ciang khat nei, ei huam sungah maw, in ei huam sungah pen suahtakna tan khat nei in a, ei le ei innkuan sung ciangah pen kumpi in hong sai lo in, innkuan sung ka cih ciangin a i pawlpi huam sungah i kei le ei biakna min tawh huam sungte ah Tua ahih manin ah suahtakna kilimzat mahmah ahih manin ah Zomite in ah tua suahtakna huhau in, ahih kei leh tua suahtakna i a result in ah i biakna sung pen Zomi sungah hizah a kikak ci-in ah kei bangin maw, a kikak ka cih ciangin ah upna bulphuh a a kikak ahih leh bel tua bel biakna i cih pen i suahtakna, suakta taka biakna hi kici thei in ah tua ama i suahtak lo a biakpiakna ahi khak dingin a kikak ding mah hi. Ahi hangin ah upna bulphuh khol lo a, a kikak thu pawlkhat zong, a kikak pawlkhat zong tampi tak ei gen bek hi lo, mate ei gen hi lo, ei theih hi lo in ah mi a thei a siam, a pil a siamte le experience ahih kei leh tua sungah a tualbual mite genna tungtawn ah zong i zak hi in ah tua biakna lam panin ah en le hang, biakna i sungah i suahtakna tan i zat khak manin ah, ahih kei leh i zat manin ah hizah a biakna sung a kikak hi hang cih khatna point ah hong kawk khia nuam ing. A nihna, tua banga biakna sunga suahtakna tak a i om takteh Zomi sung pen hih bangin ah khangluite pau ci di, ahih kei leh i pau dan le sial ek den banga a hong kideng kek, ahih kei leh sial ek banga a kithehzakte i hih leh leitung vai-ah zong, ahih kei leh politic vai-ah zong, party vai-ah zong, tua bangin ah biakna sunga kiteel, suakta taka i kiteel theih, ahih kei leh i sep theih mah bangin ah minam vai, party vai-ah zong sem thei hi le hang, a biakna nungdan mah in ah i zui kha ding hiam cih kidophuai mahmah dingin maw. Tua ka cihnopna in ah a biakna a thupi lo hi lo zaw in ah i minam sungah zong tua bangin ah suakta takin ah kiteel theih nading mun, dinmun ah i kumpite bangin hong hong kha zenzen le, ahih kei leh hong hong ta ahih manin ei minam sungah pen kikhenkhapna mah hong tung veve ding hi, hong tun veve khak ding i kidop mahmah kul dingin kei bangin maw. Bang hang hiam cih leh i experience i neihsa mate, biakna sungah tua dana suahtakna khat, Kawlgam sung bel ni uan hun in ah biakna suahtakna om kei cih bel a pualam pana hong pai pen suahtakna a om lo bek hi. Ei biakinn sungah gentehna in ah ei biakna pawlpite, church, local church te kipawlkhawmna, township a lai-a kipawlkhawmna ahi zongin mate, in a Zomi bup huama kipawlkhawmna sungte ah pen eima thu tawh gentehna election ahi zongin makai ding kiteelna khawng ahi zongin a kinei thei veve. Tua dinmun lian pen i minam sungah, i party sungah apply kik le hang, tua dan mah a suahtakna party sungah, minam sungah hong om taktak le i biakna sungah i kitapkhap zah, i kitapkhap kik ding khat bel, makai lamte ahi zongin mipi lamte in ah i pilvang mahmah kul dingin kei bangin maw i cih tua khat. Bang hang hiam cih leh tua in a result khat hong om ding ahih teh cih tua khat a gen nuam, a kam honna in ah gen nuam masa ing ei. In tua ka gen takteh i minam sungah buaina nih a thupi in ah kei muhdan khat om. In ah khatna ah formation ci ding a, ahih kei leh foundational, a foundation piahtana ci ding maw, ahih kei leh a formation piahtana ci ding maw khat om. Bang ci ding a, a bulpi buaina khat om. In tua pen i minam sungah pen khat, denai cih dan khat in ah thu tampi in tua bulpi buaina pen piangsak thei ding. Gentehna in pilna siamna ahi zongin ah, i neih loh man ahi zongin, nuntakna hamsat luat man ahi zongin mate, in tua piangsak thei ding, ahih kei leh i minam kivaipuak zia, i biakna sung kivaipuak zia a hoih loh man cih ahi zongin ah tua bangin ah a piangsak thei ding thu tampi om in teh tua buaina pi pen. Ahi hangin ah tua pen a thupi pen na hi gige in. Tua en masa dingin, tua ahih kei leh bawl masa ding cih zong a kibawl masa, tua liuliau a kibawl masa thei zong hi tuan khol lo. Ahi hangin tua bawl lo a lah, a dangte a kibawl thei lo om kawikawi thei. Gentehna tuni tu hun ah i tuahkhak i Zomi sunga i identity buaina khawng bang zong, bang ci dia, i foundational ci dia, i foundation buaina, minam foundation buaina khat. A tua bang zong, a tua nusia ni ci le hang zong la, i nusia thei tuan lo. Ahi hang tua bang bek liuliau focus in ah, tua bek hi i ci lehang zong la a dangte kineuhsiah thei tuan lo. Tu laitaka ina tua dan mah ina i formation ahih kei leh i foundation buaina pen federal buaina zong hi. In a federal buaina om lo ina, ahih kei leh a federal buaina phisial lo in la, i minam sungah tampi tak hamsatna om veve ding. Ahi hanga a tua bek focus ding ina i nisim nuntakna, i khantohna dangte neuhsiah leuleu lehang la hi thei tuan lo. A federal i ngah takteh tua khempeuh pen a lulu a, tuinak luanah a hong luang pah ding zong hi tuan lo. Cih khat zong i phawk mahmah kul dingin kei bangin kei ngaihsutna hi maw. In a nihna buaina pen ei mite sungah pen i buaina pen, tua i buaina, i foundation buaina hanga a hong piang buaina pen en tua a buaina pen bangci phisian ding cih lam tawh ei kibuai. A prescription ci ding a, a prescription piak ding bek lam tawh kibuai ina tua natna a piangsak ahih kei leh a foundation formation buaina a gil taktak pen en kimu kha lo thei. Tu laitak ina i en lehang i minam sungah i prescription pen i an nek tui dawn teng koi cih lehang koi banga hih ding cih hi zaw. I nisim nuntakna a bangci dia a short term a i prescription ding, i zatte i natna khat a damna dinga zatui nek vat ding lam bek thupi kisa hi. Ahih kei leh natdal, natdawn khat i nek bak ding bek ding pen tua pen ki-usapi zaw hamtang den. In tua khat ei mi sungah om mahmah in kei bangin mu. Tua pen ei mi sungah a tua lam bek bek ki-focus sel kha ina tua hanga i dena i cih i foundation buaina pen kineuhsiah zel ahih ciang i lawmten pen amau, ahih kei leh i lawmte ka cih i Kawlgam sungah ei mi sangah a pil zaw a tampi takin a nih a tonsak uh in. Tua hanga hih lamah ahih leh hih lamah kihei lianlian, hih lamah kihei lianlian. Tua dana a pai uh danin kei bangin mu. In tu laitak zong meeting online khawngah ahi zongin thu kigente zongin ngai lehang pen a tamzaw i phisian sawm pen prescription piatna, prescription vai tawh kisai a kigen zaw e. In i prescription pen bang hi ding hiam cih. In ahih kei leh tua natna a nat dawn ding pen gentehna na development Tedim a antang om lo, ahih kei leh Tonzang a fung kingah lo vai pen ei om leng tua cih ding cih ziau hi, tua dan lam. A tua pen a piatana taktak hi masa khol lo. Ahi zongin a tua om lo a la kisam veve. Tua ciangin a tua tegel ei mi sungah i tonkhopsak siam dingin a kei bangin mu ing ci. Tua mah bangin a i ZCD ahi zongin a NLD pan mek kuang luite ahi ding ahi zongin a USDP pan ahi le zong maw. In tua lo party dang pan ahi zongin a koikoi ah party ah i om zongin a khatna bel i Zomi le i Zogam puah theih nadingin a hih issue tegel, ahih kei leh hih buaina tegel hoihtakin a tonkhawmsak thei ding, ahih kei leh hih buaina tegel a treatment a pia thei ding khat, ahih kei leh a pia thei ding mite i telsiam dingin mu ing. Gentehna in a tua tawh kizom in a USDP bang ci ni. USDP bang development lam hong hat mai ding, hih prescription issue lam hong phisian zo mahmah mai thei ding. Ahi hangin a amah in i foundation a, i foundation buaina tawh kisai bangtan hong phisiansak thei ding. Foundation tawh kisai buaina a phisian kei leh pen tua pen khanga pai zo thei maw. I khanga, ei ta khanga zong kiphisian zo lo thei, i tute khanga zong kiphisian zo lo thei. Ci zo i ngaihsut ding ei bangin deih ing maw. In bang hang hiam cih leh ni wan in a anasian uada ahih kei leh hangin a galkap militarism ci ding a, galkap sizi uada hangin a hong tuat, i hong tuat, Kawlpa kawm le hang i lungsima a hong tuat tuan, a hong thul lut pute pen tu dong ciang khang khat khang nih pen a kivom hi mawk e. In tua cia hih uada ziza ahih kei leh tua dana omte pen ei mite a dingin a, a zuihzuih huai lai mah ding hiam, ahih kei leh a foundation piatana, ahih kei leh a foundation problem pen Zomite in a bangtan zui suak ding hi hiam cih khat ngaihsut huai veve. In kei mimal lian bangin bel siang gen le hang a galkap ki-ukna limlim khantohna a hong pia phial zong un a, Tua ciang pen a prescription tawh kisai sepkhop lah om kei. Ahi hangin ah a foundation lian ah pen galkap ki-ukna tawh kisai a galkap tawh kizom kha limlim pen hih bangin a deih vet lo hi leuleu. Kei ciangah a tua hang mah zong Kawlgam pan ah a pusuak zong hi ci mai ni. A galkap ki-ukna limlim pen lungtung zo lo, kideih zo lo, kilungkim zo lo limlim maw. Tuate a foundation piahtana pen ei mi sunga dingin ah bangzah taka i minam a dingin ah thupi hiam cih zaw i ngaihsut ding, i telsiam ding, i telkhial loh ding thupi ding hi ci-in ah kei bangin mu in, i minam a bit nadingin bel tua tegel a prescription tawh kisai ah zong thupi mah, tua a natna zong, ahih kei leh foundation issue ah zong thupi. Tua tegel a sep theihna, a sem thei mi dingte koi party ci om tuan sa khol keng in, minam a ding le minam gam a dingin a sem thei ding mi ahihna, tua tegel a lenkhawm thei ding mi ahih nak leh kei bangin bel party ahi zongin, minam ahi, mi ahi, mimal ahi zongin ah piakhuai sa ing cih tua khat. Tua tegel i sepkhopna pen khatna a tawpna ci ni in ah hih tu tawh kisai in ah bang hong kisam hiam cih leh tu hun ah leitung bup ah a kithupisak pen transparency ci in ah, thutang, thuman cihtakna ci phial mawk ni in ah, zuau gel loh, diktat loh lohna ci ni in, tua kisam pen maw, i sep i bawlna khempeuh hih danin gen leh a man, a man kei leh zong a man lo hi in cin. Galkap, U Thein Sein hun lai in ah, Tamada tettan kum 5 sung in ah i Kawlgam sungah pen hih zah a khangto nai lo in, guta lata ahi zongin ah tua zahpi a kitangko thei nai lo. Tun 2015 pan 20 ciang pen tampi tak khangto ahih manin ah i Zogam sung bek zong bangci dia, a sem a bawlte zong hong guta, hong lota ngam nawn lo zaw deuh hi, kei bangin maw. Ci mai le hang maw. In, a sep ding uh a cih khat uh pen mipi in thei ta ahih manin ah, kedai cih dan in ah, kammal Mangte a kawm le inform zaw deuh ta maw. Inform ahih ciangah amau thu le hei thei nawn lo. In ah a sep loh uh hong phamawh cih dan khat om in, tua kisam in, tua i transparency i cih tak ciangin ah i Zomi sungah bel, minam sung bek hi kei in, i minam kilamzia, i society sung mahmah a transparency a om kisam. Bang hang hiam cih leh i minam a influence pen biakna sung hi in, tua transparency a om kipat nading, a ci i tuh nading pen biakna sungah tuh kul leuleu dingin kei bangin maw. Biakna sungah transparency a om ding pen, gentehna pawlpi mite i hong piak khawmte ahi zongin ah, ahih kei leh midangte, midangte kiang pana huhna i ngahte ahi zongin, kumpi dangte kiang pana, ahih kei leh NGO te kiang pana biakna tawh kisai huhna ngahte ahi zongin ah, pawlpi mite tungah zong transparency hoih taka i neih theih ding a kisam pen, pawlpi, biakna sung, biakna bulphuh minamte ahih manin ah tua panin ah kipan in ah, tua khitte zong i minam ah hong semte tungah zong hong kisam ding hi cih tua khat. Dena i cih dan in ah i online meeting ahi zongin, Zomi sungah Zomi vai tampi tak kigen in, tua zah a transparency om leh, suakta taka i gen bangin ah, tua bangin ah i minam i vei tek bangin ah i biakna sung khawng ahi zongin i society zong i uiphan ngam hun a kisap hun hong om dingin kei bangin maw. Mata, bang hang hiam cih leh i society in pen, i politic pen, bangci dia, direct ci dia, lam hei mawk e. Mihingte khat i, human te, mihing i society in pen a biakna zong hei, tua ciangin ah a political directive ci dia, direction te uh zong hei. Tua ciangin ah society sungah openness, kihonna ahih kei leh society sungah transparency ahih kei leh society sungah freedom a om takteh pen i minam sung, i biakna sung ahih kei leh nainganzi sungte hoih taka a kigen theih takteh tua i minam sung pen hong khangto thei ding. Tua ciangin ah biakna sungah zong tua dan in transparency om ding, freedom om dingin gen ding. Tua mah banga i minam sungah zong tua bangin gen hi tek lehang pen tampi tak a sep a bawlte zong transparency om dingin ah, hong nek guk tak guk hong om lo ding. Tawpna dingin ah nungin ah Facebook a tamzaw in mu ni hin. Kawlgam bup a dingin ah Zogam pen nek guk a tam pen hi ci a ki-at mawk ahi. Corruption pen hi ci. Lung lam khat pan ci lehang Zogam pen Kawlgam a dingin ah Pasian thu Khristian a um pente hi kici kawikawi. Tua ahih leh bang hi mawk hiam, corruption pen Pasian thu tawh kituak maw kituak lo cih pen i society sunga gentehna tulai hun banga i Zoom meeting ahi zongin mata online a thu kigente zongin ah tua pen question dot huai phial khat in om thei maw? Om huai sa mai phial in tua khat i Zogam sunga pen Khristian gam ahi pen khat pen Kawlgam Khristian ahi lote sung sanga corruption sang zaw cih mawk pen tawm khat bel dedai cih dan a transparency, tua corruption omna pen koi pan kipan hiam cih dedai cih dan i foundation ahih kei leh information issue pana i hilhkhiat a tua ciangin a prescription i piak theih pat dingin ah hoih ding hi cih tua ken tuate hong gen ning e le chairman lungdam e. Zang lo vei. Post COVID-19 Zogam politics, Myanmar politics, tua topic sungah i Zogam le Zomite khanto nading tu lian laitak a diakin Kawlgam ah gambup kiteelna a sawt lo a kibawl ding ahi ciang cih tua thu i gen kawmin tun Pu Suanpi in hi post COVID-19 i cih mah bangin a Zomi level, Kawlgam level bek hi kei in leitung bup level a bel in i a liberal lam zaw deuhte bangin new normal ci a, new normal, society sungah zong new normal, UN a zong new model, ahih kei leh bang ci dei society kivaipuak zia, political party kilamzia dongah model thak khat hong om ding cih mah bangin election i maingat laitak Zogam le Zomi a dingin sem dingin i kithawi laitak in ah a bulpi a foundation mahmah limtakin i puahphat ahih kei leh i review i sittel ding cih lam hong tunsuk ci leng. In na cihtakin bel ka thukim khat ah hi post COVID-19 cinin social media hong khantoh man zong hin cin, COVID-19 hang zong mah hi veve hin cin, inn ah kibilhcip ciat ahih manin tampi takin hun ngah in social media pan a kithuzakna manlang peuhmah in Zoom meeting pan hi ta leh a diakin Zomi sungah zong Pu Suanpi cihtakin religious oriented ci ni mah i society pen biakna ahih kei leh pawlpi tungah a kinga mahmah. I khua le tui vai, i behphung vai nangawn ahih kei leh i khua le tui vai, i minam vai dong pen i pawlpi ahih kei leh i umna ahih kei leh i biakna in tampi tak hong influence, hong sai, hong van zo gige ahih ciang tu post COVID-19 sungah i society sungah i minam sungah suakta takin transparency om takin gam le minam vai i kikup thei mah bangin i minam vaite hong influence mahmah biakna sungah zong influence in transparency a om takin ah i pawlpi dinmun i umna dongin mata i doctrinal beliefs dongin ah mipi in ah suakta takin kidong thei kikum thei ding dinmun hong om leh a ci bel thukim peuhmah ing ei. Tua in man gen mai ni ci leng Zogam le Zomi khantoh nading bek hi kei in i maingat election nangawn zong tampi tak hong sai zo ding in mu ing. Nikum sawn ka khelh kei leh GZA makaipi khat tawh mimal maitang kimu in ka kiukna khat ah na maban uh bang hiam ka dot a leh Zomi sungah pawlpi tampi tak om, umna dinmun le tampi tak om. Pawlpi kibangte nangawn mun le mual tuipi gal khat tung le uh kikhen thang pawlpi dang khat tung thei. Hih ci bang dinmun ka et ciangin biakna sungah i dinmun taktak zong ahih kei leh Pu Suanpi kammal kawm le i foundation taktak zong i umna taktak zong kithei nawn lo ai tam. Tua ciang GZA i ngimna khat ah bangbang hi leh nang gentehna in ah denomination in kammal a lo ding hi leh RC pawlpi na hi leh na umna bang hiam, i umna bang hiam cih mata. Hi leh i umna le i dinmun i doctrinal belief bang hiam, AG ahi leh bang hiam cih bang mata. Full Gospel ahi leh bang hiam. A nung a mipi a siate le pawlpi kem siate in a theih mahmahte hang a pawlpi mite in thei khin khol lo ahih manin a tua teng mun dang gam dang a tun uh ciangin amau dinmun upna kician a nei lopi a na hih manun pawlpi kikhenin mangthang ahih teh bangbang hi leh Zomi sunga pawlpi om denomination tuamtuamte in i dinmun, i upna, i doctrinal belief kitheihpihna le khat le khat kithusim theih nading, khat le khat kizahtak theih nadingin, Kawltapau nino phale poi ci ding maw, holimna forum khat om leh cih ngim ung cin, kei bangin tua pen hong taksuak zo dingin ka lamet hi in, ei hang hih COVID-19 hangah zong tu ciang dong hong van zo nai lo hi ngel in cin, Pu Suanpi gen ci mai dingin new normal ci ding maw, new model ci ding maw, tua khat ka thukim nang gen dingin, tua khat, tua khit ciang Zogam le Zomite khanto nadingin a sem a bawl ding, madawk ding hi in ah, hih social media tungah kikupna tuamtuamte tampi tak zong za khin hangin, a mi thupi zaw hi, party thupi zaw hi, ahih kei leh party min tawh hi ta leh Zogam level a dingin, a diakin Tedim Tonzang a dingin hih kuangluite in ah a ngim masak ding uh, a thubulpih phuh ding uh bang hiam, ahih kei leh campaign promise ding uh bang hiam, tua dingin a gualhsak hi leng tua tungah me pia leng hoih inteh, a campaign promise ding un bel Kawlgam bup level a dingin constitution puahphat ding cih khawng zong, tua khawng pen amau i mimal khat le party khat le pyine khat, state khat i level tawh ahi thei zo hi kei in, kei in cih khawng mah tawh kikupna khawng zong hoih thei peuhmah in, a mimal lianin bel hih a mi maw party cih lian Zogam makai ding, a mi thupi zaw maw party cih pen i talk show dingin ah a nihna, a kik talk show a title dingin koih pah ni in ah, kei bangin bel a malep hi leng bel, a party dinmun pan bel thupi ah politician ci ding maw, political scientist ci ding maw, political student ci ding maw, tua lamah mipil misiamte na gen ciang thuneihna mah thupi pen hi mate. Kei minam party, a kei local party panin ah thunei zo ding hi le zong tua party thupi ding, gambup a huam party pan a thunei zo ding hi le zong thunei zo ding cih tua khat zong gen tek uh in, a diakin Zogam development, Zogam khantoh nadingin thuneihna a nei, a pia thei, khantohna a pia thei, a hawm thei lakah kihel leng cin, bilbil in ah Zogam, Zogam i cihte hang a tampi takin i mit suan ah Tedim Tonzang ci kha, Kawlpi dung Tamu khawng mah zong kimu bekin cin, Chin State bup zong man gen mai ni ci leng kuam kihuam zo sam lo. A tua dinmun panin ah a party tawh koi zom ding hiam cin ngaihsun leng, kei bang lian bangin Kawlgam context ci ding maw, tu lian laitaka Kawlgam political situation, environment tawh en ni ci leng bel kibang kim mahmah gen en a in ah, NLD pan, USDP panin ah va kuang lui dingin tu lian laitak pan USDP pan bel Tedim bangah nih om, Tonzang mah NLD pan bang zong om ci mai ni in ah, a tuate pen a state level ah thunei dingin ah a lut zo hiam ci leng, a state level ah party kibatpihte mah in government a form hun hi ta leh, tu lian laitak NLD government a form hang, Tedim Tonzang lama diakte pen Zogam hi hing a kici tantante phadiak sungah pen minority va hi veve kei ci mai ni mah. Na party sungah zong Zogam khantoh nadingin thusung ding hi le uh, minority mah hi veve. A ZCD teng mah zong a Tedim, Chin State bup ah MP tua zah om in, 24 om in, tua lakah MP nih le thum khawng a tam mahmah le li kha ciang bong ngah ding cin, tua zong la minority veve. A thupi ah tua munah a koikoi party panin ah a mi zong la hong thupi leuleu, mi pen hong qualify mahmah dingin koi party pan hi ta leh a tua thunei ding dinmun ah Kawlgam i dinmun zui lian in, central government ci ding maw, Pyidaungsu asoya in, ahih kei leh Thamada in, president in appoint thei dinmun ah a om manin, bang party, bang party, ama party appoint loh phamawh hi cih thukhun om hi lo ahi ciang, a man koi tengah hong poi ding hiam cih a mi a kician pen hong kizong ding hi cih tua zong la hong thupi leuleu. A party mun panin ah koi thupi zaw hiam cih, a party thupi zaw tawh kibang napi in a mi hong thupi zaw, a mi thupi zaw hiam ci leng la a mi hong qualify kei hen la hi leh, koi party ah om leh dena, Dr. Do Khup cih a Zogam hamphat nadingin kua sem zo hiam cih hong kisam ding hi a cih mah bangin, a mi i dinmun hong kisam. A thupi pen a sawtnate bang party ah om zongin ah, kei mimal a ding tuipi gal khat pan ah a dinmun pan gen ni ci leng dena ka neih cih mah bangin Zogam khantoh nading, Zomite in minam kician, minam pumpi cing khat a suah theih nadingin, ahih kei leh a sang pen ah self determination ngah theih dingin bang party panin phu ding ka hiam cih mah gen hamtang kha ning in, ahi zongin a thupi pen ah, Pu Suanpi kammal kawm kik ni in, a foundation a mimal ahih leh zong a thubulphuh bang hiam, mate, a mekuang luina hang i thubulphuh bang hiam, tua pen a beisa term sung panin ah a tangtungsak zo hiam, ahih kei leh a kik term ah a tangtungsak dingin ah a man a prescription bang teng nei hiam cih mah zong thupi ding hi cih tua teng, thu thupi sa ka hih man hong behlap hi ning in, i hun zong bei peuhmah ahih manin, en tuni tua ciang tawh zial bawl ni in ah, Zogam adingin post COVID-19 Zogam politics topic sungah, thulu sungah, hih thulu neu dingin a mi maw party cih a kik talk show sungah zop sawm ni in, tuni ka kithuahpih Dr. Do Khup ahi zongin, Pu Suanpi ahi zongin ah, Pu Dong No ahi zongin, en tanupipa Pu Lian Bawi tungah, Sang Lian Bawi tungah nakpi takin lungdam ing. Hun tampi hong pia in ah, amau theihna siamna teng hong zangkhia uh ahih manin amaute tawh zahtakna pia hang. En tua khit ciang tuni talk show hong en a kuamah peuh, laizom u le nau, nu le pa kuamah peuh tungah lungdam. Tuni a hong kigente khempeuh pen bel, Zomi Innkuan USA maban pulaknate bel officially in ED in ah hong gen suak in, a lote sandan muhdan tuamtuamte pen ZIUS kipawlna i dinmun le sandan cih bang hi pen pah lo a, ko a pulak a thugen a kum, mimal kim i sandan le muhna hi cih tua nunung pen hong gen ning in, tua khit ciang hi tengah comments tuamtuam nong piakte lungdam, tha nong piakte lungdam, nong thupi, bangci te thupi hi ci a thapiaknate zong tha kingah in kihanciam nuam tawntung hi. In tua khit ciang Pu Kam Lian a kipan comments nong piak manin ah lungdam hi ci Pu Kam Lian tungah hih panin hong gen nuam ing. Hih munah ZIUS talk show ahi zongin, Zomi Innkuan USA ahi zongin, Zomi minam min ahi zongin pawlkhat in ah a sang thei lo zong om kha ni in ah, Zomi cih pen zan diak a Sia Do Kham ahi zongin tua tungtawn in ah a hong kiphuak tawm hi ci-in kei mimal lian in bel Sia Do Kham tawh ka kimel theih ma ka siamsin hun lai pekin Zomi cih thu na za khin ing in, tua bek tham lo in ah Lamka lam ka pai lai in Pu Go Gin in pen amah lam ah bang ci min sian lo le hang, sanggam Zo lamte hi in ah, ahi hang i minam min in Zomi hi cih ama tung panin ah political ideology a ngah hi zaw bilbel ngel ing in ah, Zomi cih pen a na om khin lo a, Pu Go Gin bangin immemorial pek a om khin hi cih tua bang dan in ah, Pu Kam Lian i gen beh ka thukimpihna maw, comment sungah te a gen hi ing in. Tua khit ciang, bang ci dia hong pakta khol lo khat om leng kilawm in, sanggampa Zomi hi le kilawm in, thu paw tuang maw ta. ZIUS pen bel talk show bek hi uh teh, bangmah na sep loh pi uh ci. En zong, ka sepna uh zong a za lo, a mu kha lo zong hi kha ni cin. Den mah in zong ZIUS ED pa in, pu in zong, nasepna maban teng tampi tak hong gen khin. En ZIUS kipawlna i nasep maban na theih nop leh website te ah na en in cih tua bek tham lo in a nunung pen hong gen ning in, hih talk show a masa ka gen ahi, ZIUS in Zomite kipawlna lakah a lian pen ahi zah khatna tawh kituak in ka revenue pen US dollar in $688,000 hi. Tua ciang gen le hang thu ngaihsun theihna hi a leh ZIUS i volume ci ni in, ZIUS i maban nasepnate thei peuhmah ding hi teh. Hih talk show cih pen talk show mah hi mah hi. Ahi zongin gam le minam a ding, khua le tui a ding, kipawlna a ding in ah tha tampi tak hong pia bek tham lo in nasepnate ah hong mazangsak in, tun a hong tung ding 2020 Kawlgam bup kiteelna sungah Zo makai ding kiteelna ah zong hih talk show in thu tampi tak hong van ding hi cih tua hong vaikhak nuam ing ei. Lungdam ing ei leh a kuamah peuh tungah nakpi takin lungdam. US gam sungah hong ente tungah mangpha maw, Kawlgam lamte tungah sunpha ci ni ei. Lungdam ei.